ziepc zuoqv, maiv gunv baamh gen nduov, zoux taux hingh zoux taux ziangh, bungx hnyouv sienx wuonv Ziouv Yesu ganh hnangv. Meih maaih hnamv yie hnangv dauh dangh mbuo, mangc gaax meih gengh ndortv ndiev ndongc naaiv go. Meih yaac zuqc hnamv longx, zuqc goiv hnyouv nzuonx, gorngv maaih goiv hnyouv Ziouv Ziouv dangh jaax. Meih maaih hnamv yie hnangv dauh dangh mbuo, mv baac maaih diuh meih gengh zoux duqv longx. Meih nzorng maaih luonx horngh, waaic laaix hlopv jauv, meih zuqc muangx longx yie njaaux nyei waac. Meih zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Daauh dangh wuov zanc meih hnamv haic yie, maiv bun haaix nyungc nqaeqv jienv meih caux yie. Maiv gunv mienh mangc piex zorqv wuonv loz jaax sienx longx, mienh daanh ndortv nanv kouv yaac gauh sienx longx. Meih maaih hnamv yie hnangv dauh dangh mbuo, mangc gaax meih gengh ndortv ndiev ndongc naaiv go. Meih yaac zuqc hnamv longx, zuqc goiv hnyouv nzuonx, gorngv maaih goiv hnyouv Ziouv Ziouv dangh jaax. Meih maaih hnamv yie hnangv dauh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz ninh. Ziouc ziouc mingh lorz dongh qiemx zuqc ninh. Ziouc oix gouv jienv mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo dauh dauh mienh oix zuqc sienx lorz kungx Yesu ganh bun yietc liuz maengc. Hnangv naaiv oix zuqc goux longx mbuo ganh. Yesu aengx daaih mbuo ziouc duqv njoux. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo dauh dauh, haaix dauh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz ninh, ziouc ziouc mingh lorz dongh qiemx zuqc ninh. Ziouc oix gouv jienv mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo dauh dauh mienh oix zuqc sienx lorz kungx Yesu ganh bun yietc liuz maengc. Hnangv naaiv oix zuqc goux longx mbuo ganh. Yesu aengx daaih mbuo ziouc duqv njoux. Tov zuov yie mienh muoz yietc zungv oc, haiz longx hnyouv haic duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Haiz longx hnyouv duqv buatc fin-saeng yaac daaih, aa lai yaac daaih, longx hnyouv haic, mienh muoz yietc zungv yaac daaih. Aa lai bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix mienh muoz yaac zipv deix fin-saeng oc. Ga'kaav ih hnoi mangc buatc nzueic haic niaa, buatc gorngv wuov njang njang wuov fin-saeng nyei yaac mangc buatc nzueic oc. Liuz nyei mangc daaih naaiv aengx gauh nzueic. Mbuo laah mbuo mv dunx jienv hnoi japv mba'biei mv baac nduqc nduqc naaiv doix ziangh hoc mv hiuv lorqc. Yie mv baac kov loc japv ih hnoi, mv duqv hnoi duqv mv baac ih hnoi cuotv buatc daaih daaih japv mba'biei mingh nyei aqv. A'hneiv oc, naaiv zorqv yie, zorqv yie bun ga'kaav fih hnangv oc, zorqv yie bun fin-saeng oc, fin-saeng. Zeiz nyei, mv duqv mbenc gorngv ih hnoi fai ih ndorm yie a'hnoi mingh japv lorqc, mv baac mv hiuv duqv gorngv ga'kaav yaac japv, mv hiuv duqv la'laih yaac japv, mbuo mv duqv jiu tong. Juangc jienv juangc hnoi japv mba'biei, mv baac mv hiuv duqv gorngv Taiv deic meih mbuo funx norm hnoi benx haaix nyungc hnoi. Yiem Meiv Guoqv se benx ndau wuov hoc taux maa nyei hnoi oc. Mingh japv mba'biei, o, janx camv gau. Yie naaic gaax, zoux haaix nyungc ih hnoi zungv mv zeiz leiz-baaix, luoqc leiz-baaix cietv niaa, zoux gong nyei hnoi niaa. Ninh mbuo gorngv, o, leiz-baaix hnoi se benx maa nyei hnoi. Nor buatc gengh, yie baac zuqc zuov lauh nyei cingx daaih duqv ndau wuov janx tengx japv mba'biei. Hnangv naaic oix gorngv taux ndau wuov nyei a'hneiv, hoc taux maa nyei hnoi yietc zungv bun taux maa nyei mienh oc. Taux maa nyei mienh wuov, ih ndorm yie oix taan Ging-Sou taux maa nyei hnoi, hoc taux maa nyei hnoi yiem yie mbuo leiz-baaix dorngh. Taux norm hnyangx taux norm hnoi nor yie mbuo ndau wuov lengc jeiv nyei hoc taux maa nyei hnoi yiem leiz-baaix dorngh. Se yie mbuo naaiv hnamv zuqc mv taux maa nyei hnoi jangv mbenc biei camv, mv baac yie mbuo naaiv horqc dorngh aav lamh koi aqv. Horqc dorngh koi taux nor leiz-baaix faam nor, horqc dorngh koi nor, janx zuqc mingh jangv mbaac biei, horqc saeng zuqc mingh jangv mbaac biei nyei aqv. Ninh mbuo gun daaih laanh ninh mbuo liuz mbaac biei ndaauv nor, zinh jang mingh zuov liuz juqv dauh nor, juqv dauh nor, zinh daaih duqv jangv mbaac biei nzuonx daaih laah. Nor gorngv kaeqv wuov horqc dorngh oix koi mingh hoqc doqc sou nor maaih zuqc jangv mbaac biei nor. Mbuo mingh nzaeng janx nyei aqv, mingh nzaeng janx, mbuo mingh nzaeng janx zinh naaiv mbuo mv zuqc. Nor, yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, a'hneiv aengx zipv mbuo bieqc taux Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic ndaangc, oix buangh doic se caux fin-saeng mbuo jiu tong gorngv deix waac ndaangc. Fih hnangv nyei a'hneiv aengx zipv mbuo bieqc naaiv daaih oc, Iu-Mienh dienx taaih mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc oc, yiem Esie bung, mv baac yiem Meiv Guoqv bung se ih hitv lungh ndorm zanc oc. Hnangv naaic nor mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv ih hnoi doix zuqc naaiv 5 hlaax 12, 2024, mbuo aengx nzuonx daaih juangc jienv hoqc orqc, mbuo nyei hoc-dauh hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh. Ih muonz mbuo bieqc orqc, da'yietv norm ndiouh fih hnangv nyei orqc, gorngv taux sienx fim mv baac benx da'nyeic nzunc gauh kaeqv. Ndau wuov yie tov zuiz fin-saeng, yie mbenc ndau wuov nzaangc nor mbenc dorngc deix, mbenc hnyouv beqv mingh. Yie mv duqv mangc fin-saeng nyei PowerPoint lorqc. Yie naaiv yie mangc ndau wuov dongh jiex daaih wuov benx da'nyeic norm ndiouh, mv baac mbuo ih muonz se mv zeiz gorngv da'nyeic norm ndiouh orqc, se benx da'yietv norm ndiouh, mv baac benx da'nyeic nzunc. Nzunc naaiv dieh norm leiz-baaix, dieh norm leiz-baaix muonz mv duqv cuotv oc. Jaa fin-saeng gorngv ndiev naaiv mbuo aengx zuov jienv tiuv aengx dieh norm nqa'haav norm, mbuo cingx daaih buonv nziex haaix dauh da'nyeic norm ndiouh mv bei. Tov zuiz mienh muoz oc, tov zuiz mienh muoz yietc zungv. Hnangv nor lengc jeiv nyei orqc, yiem Meiv Guoqv bung nor tov jiu tong gorngv taux orqc Happy Mother Day oc. Baengh orn nyei yiem naaiv maa nyei hnoi orqc, yiem Meiv Guoqv bung hnamv daaih yiem ganh norm guoqv ndiev mbuo nongc ganh norm hnoi orqc. Yiem naaiv Taiv deic se 8 hlaax 12 orqc, 8 hlaax 12 liuz mv hiuv duqv gorngv Laauh Guoqv ni, Janx-Zei Guoqv ni, haaix norm hnoi haaix norm hlaax oc, gorngv benx maa nyei hnoi. Jiu tong deix oc, fiev deix daaih mbuox doic orqc. Hnangv naaiv nor mienh muoz fih hnangv nyei mbuo bieqc daaih aengx tov mbuo juangc jienv se chia sẻ oc, chia sẻ liuz zatv fungx bun mbuo yietc zungv mienh muoz jiu-baang doic orqc duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv. Lengc jeiv nyei mbuo maaih hmuangv doic fai mv gaengh maaih hmuangv doic wuov deix, mv baac mbuo muangx jienv ndaangc duqv nyei, weic zuqc hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh naaiv longc jienv haic. Liuz aqv, lengc jeiv nyei yiem da'yietv norm ndiouh orqc gorngv taux sienx fim, mbuo aengx juangc jienv borqv jienv hoqc yiem naaiv da'nyeic nzunc gauh kaeqv. Zeiz nyei, gorngv taux sienx fim gorngv gengh longc jienv nyei benx yietc norm ndiouh. Fin-saeng gorngv benx da'yietv norm ndiouh nor mbuo zuqc hnamv daaih za'gengh tengx duqv ziex dauh lorqc. Mbuo sienx fim horpc zuqc maaih, mv horpc zuqc dangx, mv horpc zuqc faix nyungc. Ih hnoi yie mbuo zoux leiz-baaix mv baac yie mbuo hoqc Ging-Sou gorngv taux sienx fim nyei jauv orqc. Nor ziex dauh gorngv taux za'gengh haih buatc longc jienv nyei, yiem Ging-Sou za'gengh longc jienv. Mv baac Tin-Hungh bun yietc diuh jauv mbuo, mbuo yangh, mbuo longc jienv sienx fim yangh diuh jauv, mv zeiz gorngv m'zing mangc buatc, mv zeiz gorngv longc, hnangv gorngv ei naaiv norm baamh gen yangh nyei jauv, mv baac mbuo zuqc longc sienx fim yangh gan Yesu. Mv baac mbuo longc sienx fim mbuo haiz maaih, haiz hnyouv wuonv, haiz maaih orn-lorqc, haiz maaih njien-youh hnyouv gan jienv Tin-Hungh mingh, gan jienv diuh jauv mingh, gan jienv Yesu jauv mingh. Se gorngv mbuo mv maaih sienx fim nor, mv haih maaih mv deix orn-lorqc hnyouv, mv maaih deix njien-youh hnyouv nyei aqv. Mbuo maaih sienx fim mbuo hnangv naaiv nor. Hnangv naaiv nor lengc jeiv nyei orqc. Fin-saeng ni, yiem fin-saeng wuov bung maaih deix hnyungv fienx oix jiu tong fai oc, yiem jiex norm leiz-baaix jiex daaih. Se mv maaih haaix nyungc siang orqc, jangx ndau wuov duqv taan mbuo deix mbuo gorngv yiem Meiv Guoqv lauh lauh yie mbuo maaih ndau wuov nyei dongh hnyouv gorn nyei ziqv sic mienh nyei wuic nor, yie norm leiz-baaix oix mbuox, tov mbuox dangh mienh muoz gorngv yie mv yiem biauv, mingh ganh norm saengv, mingh caux jienv dongh hnyouv gorn nyei yietc zungv jiu-baang maaih ndau wuov ziqv sic mienh nyei wuic, se ceix ganh nyei sienx fim yaac zeiz bun qangx ziqv sic mienh benx fin-saeng nyei mienh duqv gapv zunv doic jiu tong lorz haic. Se ndau wuov benx yietc nyungc longx nyei, dauh dauh qiemx zuqc hoqc hiuv. ndongc wuov zoux fin-saeng nyei mienh yaac qiemx zuqc hoqc hiuv, benx ziqv sic nyei mienh yaac qiemx zuqc laanh orn hnyouv laanh. Se ndongc wuov mv norm qangx nor maaih gauh camv nyei gong-bou yiem jiu-baang se hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, mbuo maaih deix duqv ndongc wuov nzuonx seix ndaangc mbuo. Jiu-baang mienh maaih nzuonx seix ndongc wuov maac deix nyei. Liuz nor maaih i dauh nyei sei duqv liuc leiz, aengx maaih dauh nyei sei aengx zuov jienv. Ndongc wuov hnamv daaih mv lauh haih duqv liuc leiz sung nor. Haiz mv hiuv duqv gorngv haaix zanc taux mbuo nyei buonc duqv leih mv norm baamh gen. Yiem jienv norm baamh gen maaih ziex nyungc longx, mv baac maaih ziex nyungc aqc bun mbuo. Mbuo nyei sienx fim setv mueiz daaih haih dorh mbuo mingh taux dongh wuov mbuo oix mingh nyei dorngx fai mv gunv mbuo mv oix mingh nyei dorngx, mv baac se gorngv mbuo mv dingc nor, ninh daaih dorh mbuo mingh wuov mi'aqv nyungc. Mv maaih haaix nyungc siang-fienx laaih aqv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv nor laengz jeiv nyei yiem ih hnoi oc, se leiz-baaix hnoi yie duqv faaux wuov Hueih Naang Nyiuv jiu-baang mingh zoux leiz-baaix oc. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix yie duqv mbenc oc, maaih buo dauh jiu-baang doic duqv zunv dingc hnyouv gan Ziouv Yesu se ninh mbuo zoux cuotv nyei ziangh hoc se jiex wuom nyei leiz oc. Hnangv naaic nor maaih buo dauh, maaih i dauh m'jangc dorn, maaih yietc dauh m'sieqv dorn, ninh mbuo zunv dingc hnyouv gan Ziouv Yesu tengx mbuo jiex wuom nyei leiz gengh a'hneiv haic. Liuz mv zeiz hnangv naaic hnangv, liuz aengx maaih yietc dauh oc, siang-zipv sienx Ziouv Yesu benx ninh nyei Njoux Ziouv. Hnangv naaiv se benx yietc norm kuv fienx oix daaih caux jienv oix jiu tong caux jienv laengz zingh Tin-Hungh oc, weic Hueih Naang Nyiuv jiu-baang doic oc. Laanh deix i buo dauh mienh muoz duqv jiex wuom nyei leiz caux sienx Ziouv, ninh mbuo duqv muangx fin-saeng nyei naaiv dienx taaih nyei fai? Ninh mbuo duqv hiuv duqv fin-saeng nyei naaiv dienx taaih nyei fai? Maaih hiuv nyei oc, hiuv nyei. Yiem naaic jiex laangz oc, maaih ziex dauh ninh mbuo duqv muangx jienv oc dienx taaih nyei oc. Hnangv nor bun ninh mbuo, bun deix mbu'ndongx nyei fin-saeng la'haaix yaac bun mbuo hiuv duqv deix ninh mbuo la'haaix nor, hiuv duqv doic gorngv yie mbuo a'hneiv dongh mbuo duqv zipv jiex wuom nyei leiz, gorngv dingc hnyouv sienx Ziouv aqv, gan Ziouv aqv nor se longx haic oc. Yaac se gorngv mbuo yiem naaiv dienx taaih nor tov jiu tong mbuox deix gorngv mbuo sienx liuz Ziouv, mbuo oix zuqc gan jienv hoqc jienv Ging-Sou mingh, bun mbuo lingh wuonh, bun mbuo sienx fim haih hlo jienv faaux oc, mienh muoz aac. Lengc jeiv nyei fin-saeng yiem naaiv nor gengh benx yietc norm qangx longx haic. Mbuo sienx Ziouv liuz nor, mbuo hiuv duqv Ziouv, mbuo gan Ziouv, mbuo oix zuqc mangc Ging-Sou, doqc Ging-Sou, hoqc Ging-Sou. Naaiv se Tin-Hungh nyei kuv leiz, Tin-Hungh nyei kuv waac, mbuo oix zuqc cingx daaih horpc hnyouv zoux ei Tin-Hungh nyei hnyouv fai zoux ei Tin-Hungh nyei siang-ziangh maengc nyei jauv dongh Tin-Hungh bun mbuo wuov. Laengz zingh. Hnangv nor lengc jeiv nyei yiem naaiv wuov jiex Hueih Naang Nyiuv jiu-baang doic nor, weic zuqc wuov สัญญาณ maiv nangc yaac oc, jiex daaih ninh mbuo yietc douz yaac daic maac yiem, jiex daaih yietc norm leiz-baaix ninh mbuo maiv สัญญาณ longc oc, heuc ninh mbuo yaac heuc maiv haiz. Yie hiuv duqv gorngv ih muonz ninh mbuo ziouc se maaih สัญญาณ duqv bieqc naaiv nyei fai. Mv baac buatc yietc dauh oc yiem Hueih Naang Nyiuv jiu-baang, mv baac mv zeiz yiem naaiv Hueih Naang Nyiuv oc, ninh yiem wuov ga'nyiec guoqv zoux gong oc, พระบิดา yaac duqv bieqc naaiv daaih. Oc, laengz zingh Tin-Hungh oc. Oc, hnangv naaic nor dorh taenx duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv, Tin-Hungh ceix en ceix fuqv oc. Hnangv naaic nor, nor gauh kaav aqv nor mbuo aengx mangc gaax maaih deix mienh muoz yiem naaiv, mbuo jiu tong deix dien caux mienh muoz oc. Yie zanc jienv mangc nor buatc mbuo nyei wuov Ziex Wuonh Fin youz, Ziex Wuonh Fin mbuo nyei youz yiem wuov Ga'mbangh Saengv, yiem naaic ga'naaiv nor, mv zeiz Naagaa jiu-baang mienh muoz, benx yietc dauh fin-saeng wuov, longc hnyouv haic oc. Yietv patv ziouc daaih buatc meih yiem naaiv. Yie mv haih la'kuqv meih nyei qiex yiem jienv nyei norm caux mbuo jienv nyei dongh wuov norm hnoi, dongh yie mbuo yangh jienv jauv mingh nyanc feix liuz nor, meih gengh jienv ceix ndortc jiex jauv caux yie mbuo gorngv waac. Meih gorngv gauh kaav aqv, yie longx fai oc? Weic zuqc mbuo mv haih dingh jauv gorngv waac duqv. Weic zuqc maaih janx mangc jienv mbuo nyei, maaih janx mangc jienv, mv baac meih niouv zie jiex, yie hiuv duqv gorngv meih se gan jienv yie mbuo, mangc jienv yie mbuo nyei dongh norm ziangh hoc. Naaiv mv haih la'kuqv meih deix qiex oc, meih deix qiex caux mbuo yiem jienv norm nyei. Dongh yie mbuo mv deix i buo dauh lorqc, mv deix i buo dauh yiem jienv deix dorngx. Mv baac se gorngv yietc nyungc mv haih la'kuqv se dongh naaic oc, nyei qiex liuz da'nyeic nyungc yaac fih hnangv nyei mv haih la'kuqv oc, mv haih la'kuqv ninh nyei dungz junc laengz jienv mv baac mbuo mv duqv mingh nyanc oc, duqv gongv hnyangx dungz junc oc. Hnangv nor Tin-Hungh dorh jauv nor, dingc hnoi mbuo maaih maanc mingh taux oc, mingh taux maaih maanc nyanc dungz junc. Fin-saeng ni, fin-saeng mv jangx taux naaic dungz junc hnangv, mienh nyei dungz junc duqv gongv hnyangx. O, yie haiz ninh longc hnyouv gau laai aqv. Wuonh Fin youz gengh longc hnyouv haic, mbenc jienv ndo wuov zipv mbuo Yie sienx gorngv dongh wuov kuv haic wuov caeng lai, ninh yaac mbenc jienv oix zouv bun mbuo nyanc. Mv daan naaic hnangv, ninh gengh guaax hnyouv haic mbuo gorx-kaeqv aac. Yie duqv gorngv mbuo zuqc janx-baeng zorqv mingh zaah naaic liuz wuov dorh mbuo mingh dingh jienv kaeqv biauv, ninh mbuo yaac lungh muonz yaac mv bueix m'njormh. Ziangh muonz nyei daux gaux weic mbuo lungh ndorm nziouv nyei yaac mv jangx taux ganh mv baac jangx taux mbuo nyei ga'sie, oix dorh mbuo mingh nyanc lungh ndorm hnaangx, yaac ndo wuov nyei zimh jienv, mangc jienv, gan jienv mbuo mingh, oix lorz qangx caux mbuo gorngv waac. Zeiz nyei ndo wuov mbuo yangh jienv jauv mingh nyanc mbuonv liuz jiex huaav kaeqv biauv, haiz maaih mienh gorngv, geh ciex ndortc gorngv mienh waac, baengh ndorm fin-saeng aac nor, naaic haaix dauh ni, ndo wuov kungx haiz janx nyei qiex hnangv, liemh zeih yaac duqv gouv mienh nyei qiex cuotv daaih nor, huin hmien mangc ndo wuov, weic zuqc ninh dangh jienv ndo wuov muoz-korqv nyei nor, zieqv mv duqv. Mv baac nqa'haav hiuv duqv gorngv, o, dongh mv dauh ndo wuov fin-saeng youz gengh ndo hietv hnyouv haic mbuo, guaax hnyouv haic mbuo. Jangx taux meih nyei oc, ndo wuov wuonh fin youz aac, hiuv duqv gorngv meih gengh ndo wuov maaih hnamv bun Tin-Hungh yaac maaih hnamv bun Tin-Hungh nyei gong, yaac ndo wuov nyei oix doic yie mbuo longx gau mv baac mv duqv qangx. Hnamv jienv gorngv nqa'haav hingv oix mbuox duqv hiuv gorngv aa lai fin-saeng nyanc henv nyei, gorngv dongh junc maaih ndo wuov nyei ndongc haaix hlo mv baac hnamv daaih ndo wuov haih tengx jienv nyanc duqv nyei. Aa lai nor dongh jeic yaac nyanc nyei oc, mv zeiz daaih dongh junc aqv. Liuz nor ndo wuov dongh maaih biei camv nyei ninh mv baac haih nyei aa lai aac. Biei camv, haaix nyungc ga'naaiv. Nor ga'kaeqv mbuo laengz zingh oc, laengz zingh yiem naaiv mienh muoz camv dauh nyei oc, Dangx Fuqv Jiem oc, gorngv fih zaangc daaih jiu tong gorngv laengz zingh oc, laengz zingh mbuo yietc zungv aengx duqv buangh yiem naaiv leiz-baaix muonz oc. Laengz zingh, laengz zingh yiem naaiv dauh mienh muoz oc, duqv janx-zei mienh, mienh muoz duqv jiu tong daaih sai oc, yiem ndie Đắk Nông se jiu-baang doic, jiu-baang Zanc Fin fin-saeng nyei sieqv oc, dorh Yienc Henrik oc, a'hneiv duqv buangh fin-saeng mbuo oc. Baengh orn, Ziouv ceix fuqv ceix baengh orn ceix qaqv bun meih mbuo yietc zungv oc. Laengz zingh oc, dorh Yienc Henrik Ging oc, hnamv haic mbuo yaac hnamv haic dienx taaih zimh jienv. Laengz zingh maaih ziex dauh mienh muoz oc, fungx biangh fungx mba'nziu daaih, fungx mbu'ndoqc nyei daaih zoux hnyouv qaqv bun taux mbuo buo dauh oc ga'kaeqv. Yaac laengz zingh mbuo tengx jienv chia sẻ oc, laengz zingh. Yaac laaix laah ndo wuov buatc taux ndau Feix Fin Saeqv Sin oc, yiem Baav Maiv Naa yietc dauh dorc oc, yie mbuo jiu-baang mienh ninh gengh haaix zanc mbuo cuotv naaiv buatc ninh yiem naaiv bun jienv mba'nziu daaih. Ninh za'gengh maaih hnyouv gan dienx taaih se laengz zingh oc dorc, tov Tin-Hungh tengx meih nyei sin wangc siangx henv jienv mingh. Aengx caux mv dauh mbuo nyei Canh Zeiv mienh muoz, Canh Zeiv fin-saeng oc, nor gorngv Dangc Wuonh Guanx oc, Dangc Wuonh Guaang oc, Dangc Wuonh Guaang oc. Lauh deix mv duqv caux meih jiu tong, mv duqv buangh meih. Naaiv se buatc meih bieqc naaiv dienx taaih se longx hnyouv oc, ndo wuov yietc dauh fin-saeng benx ndo wuov Canh Zeiv mienh muoz la'haaix, jiex haaix longx hnyouv haic. Laaix mangc gaax maaih haaix dauh fai? Fih hnangv nyei oc, วราพร แดนเชิดชัย oc, yiem Lauv Sipv jiu-baang oc. Laengz zingh duqv bieqc daaih buangh mbuo yiem naaiv zanc-zanc. Yaac fih hnangv nyei oc, zimh jienv dienx taaih banh canh zanc oc, yiem oc Janx-Zei deic-bung camv dauh nyei, Kaeqv Ziaux, Tiuv Baamz, o, Hiaang fin-saeng oc, Hiaang Dangc fin-saeng yaac bieqc naaiv daaih oc. Fih hnangv nyei oc, zorqv yie yiem Gauh Mbaang oc, fih hnangv nyei aengx caux jienv naaiv ziex dauh oc, yiem naaiv dauh ทิวาพร oc, จงประเสริฐกร ทิวาพร aac, hnangv haaix nor ih zanc meih oc duqv maaih qaqv yiem faaux yiem Ziouv Tin-Hungh haah, duqv jiex dongh meih buangh nyei wuov kang oc, sic gengh hniev haic, dongh meih m'jangc dorn duqv nzuonx seix. Ih zanc hnangv nor oc, meih duqv maaih qaqv faaux, maaih sienx fim faaux fai souv wuonv yiem Tin-Hungh fai oc. Nor fih hnangv nyei tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv oc, tipv qaqv meih, aengx dorh jienv meih, ken jienv meih jiex oc. Hnamv jienv gorngv Tin-Hungh yaac maaih longx nyei za'eix bun meih oc. Aengx caux jienv naaiv Zeux Feix oc, ninh gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo camv haic, camv nyei oc. Nor oc, hiuv duqv gorngv fun hnangv haaix nor oc, wuov Zeux Feix nyei fun hnangv haaix nor, jiu tong deix fienx bun yie mbuo hiuv oc. Hnangv naaiv nor aengx caux jienv naaiv oc, Jiem Li, ninh gorngv laengz zingh camv oc, fin-saeng aac, baengh orn nyei oc, mbuo baengh orn nyei oc. Liuz Laangv Dorh oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih aengx caux jienv Gorx-Kaeqv yiem naaiv orqc wuov, Naaiv Yauh fin-saeng orqc, Naaiv Tem yaac duqv bieqc naaiv douh yiem Singapore orqc, Gorx-Kaeqv. Zeiz nor maah, yie jangx hiuv buatc Naaiv Yauh fin-saeng yiem naaiv orqc, Naaiv Tem naaiv. Hnamv daaih ninh duqv mingh cuotv mingh guoqv caux jienv wuov laai mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv camv haic, za'gengh buatc zoux Tin-Hungh nyei gong, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh orqc, duqv dorh mienh fai njaaux mienh hiuv duqv taux Ziouv nyei waac. Laengz zingh oc, laengz zingh dorh liuz lakv cingx jangx laaix gorx mienh aengx caux dauh naaiv oc, Naaiv Wangc, Naaiv Wangc fai ninh nyei janx-mbuox ninh heuc wuov Jan orqc, wuov Lai Porn, benx yietc dauh yie mbuo nyei zingh koux orqc. Ninh benx yietc dauh dongh wuov cuotv dienx taaih nyei, benx wuov benx yietc dauh muoz lunx wuov baan wuov, ninh mbuo mingh lunx mingh guanh, se zanc buatc ninh cuotv naaiv daaih se longx oc. Aengx caux dauh nor wuov Wuonh Fouv orqc, Wuonh Fouv ninh gorngv laengz zingh Ziouv yaac laengz zingh mbuo dauh dauh fin-saeng oc. Tov Ziouv ceix fuqv naaiv fih hnangv nyei orqc. Buatc meih zuqv jienv mienh lui siqv nyei yiem wuov leiz-baaix dorngh gapv fangx deix orqc, buatc mbuo i hmuangv i fangx longx hnyouv oc. Aengx caux dauh Ziouv Li orqc, Ziouv Li ninh gorngv mv naaic duqv buangh, duqv buangh oc. Ninh daaih doqc nangc zienh se tov zuiz. Maanc caux dauh jangx Wuonh Fin ninh gorngv laengz zingh oc. Yie ziangh haaix laaix daaih meih buatc nor Wuonh Fin ninh fiev daaih doqc nangc duqv. Wuonh Fin fin-saeng, mbuo siang mbuo gorngv wuov, buatc ninh gorngv daaih taux naaiv nyei. Laanh mangc gaax. Wuonh Fin ninh gorngv, yie yaac jangx haic fin-saeng mbuo oc. Wuonh Fin ninh gorngv, baac ndeic hnamv daaih meih yaac jangx yie mbuo nyei, mv baac yie mbuo jangx gauh camv deix mv bei. Weic zuqc yie mbuo maiv dungx junh, meih maaih dungx junh nyei, beiv yie mbuo gauh jangx camv. Laanh mangc gaax maaih haaix dauh. Fih hnangv nyei oc, yiem naaiv orqc, aengx maaih naaiv dauh dorh oc, fih hnangv nyei orqc, Nuv Qiex Ndaa, Arun Jiex Dix oc, yiem Nikom jiu-baang zanc-zanc yaac fih hnangv nyei duqv bieqc naaiv daaih caux jienv mbuo zimh jienv orqc, hnangv jiex gorngv nor, mv gunv koi cai-doix wuic orqc, nzunc nzunc orqc, naaiv Nuv Qiex Ndaa dorc caux jienv Gorx-Kaeqv yaac fih hnangv nyei duqv caux jienv bieqc wuic orqc, hnangv naaic nor gengh longx hnyouv haic orqc, buatc naaiv dauh dorc yaac hnamv Tin-Hungh zimh jienv buangh mbuo orqc, yiem naaiv naaiv dauh Back into Love orqc, ninh gorngv, yiem longx oc, fin-saeng mbuo, tov Tin-Hungh ceix fuqv ih muonz oc. Aengx caux jienv naaiv dauh dorc gorngv laengz zingh oc, laengz zingh aengx duqv buangh fin-saeng mbuo. Aengx caux jienv naaiv dauh oc, ninh fiev deix yangh yinh waac ninh gorngv, feix saeqv jaux ninh gorngv, Good morning everyone, Happy Mother's Day nor, a'hneiv nyei zorqv yie baengh orn ndorm taux dauh dauh oc, zorqv yie baengh orn nyei yiem naaiv maa cuotv seix hnoi liuz aengx benx a'hneiv nzueic nyei maa orqc, mv gunv yiem fatv fai yiem go orqc, zouv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv orqc. Caux dauh ndau wuov Ziouv Sen fin-saeng youz oc, ninh gorngv zorqv yie fin-saeng oc, ninh gorngv baengh orn nyei zaah nor, baengh orn nyei oc. Dongh dauh Ziouv Sen youz mv baac benx yietc dauh dongh ndau wuov maaih hnyouv fu-sux Ziouv yaac maaih hnyouv guaax taux mienh lunx mienh. Laah ninh benx yietc dauh caux jienv ndau wuov mienh lunx mienh nyei guanh yiem naaiv dienx taaih oc. Ziouv Sen youz, Ziouv Sen fin-saeng lorqc, ninh benx yietc dauh za'gengh maaih cong-mengh nyei mienh. Tin-Hungh bun cong-mengh ninh maaih hnyouv guaax taux mienh lunx mienh camv nyei. Ninh njiec ndiev mungv daaih lorz mienh lunx mienh nyei wuov haaix noic mungv zoux Tin-Hungh nyei gong. Se tov Tin-Hungh tipv camv oc, benx yietc dauh youz. Longx hnyouv haic. Laah mangc gaax maaih haaix dauh fai mangc. Hnangv nor, mienh muoz, naaiv yie mbuo longc deix ziangh hoc jiu tong caux mienh muoz ndongc naaiv ndaangc oc. Longc ziangh hoc camv deix jiu tong camv deix hnangv nor, ndaangc mbuo oix hnangv laengz zingh oc, laengz zingh naaiv Jiu Waa Porn ninh jangx duqv naaic taux ninh gorngv longx faaux oc, longx faaux oc, wuov yaac hnangv jangx gorngv ninh gorngv เริ่มชินแล้วค่ะ ขอบคุณความรัก ความห่วงใยนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคน ninh gorngv gengh guenx deix aqv orqc, dongh wuov ninh buangh nyei naaiv deix jauv orqc, duqv manc-manc jiex mingh yaac guenx deix aqv nor. Laengz zingh oc, laengz zingh orqc, yietc zungv dauh dauh caux jienv orqc, Jiu Waa Porn duqv jiu tong fienx daaih. Hnangv naaiv nor ndaangc mbuo oix juangc jienv orqc, ih muonz juangc jienv hoqc yiem naaiv hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh yiem da'yietv diuh gorngv taux sienx fim da'nyeic nzunc mbuo oix daux gaux weic deix dien orqc, manv nor fai manv ninh daux gaux weic ninh nyei sieqv nor fai orqc, yangh saeng-cong nor orqc, dongh mv nangc longx liuz gorngv taux benx piom nyei baengc nor fai hnangv nor nor, juix norm ziangh hoc bun fin-saeng oc, bun fin-saeng duqv daux gaux weic naaiv dauh sieqv, laengz daux gaux weic ih muonz mbuo hoqc nyei jauv orqc. Deix nyei, nduov a'hneiv duqv haiz duqv jangx haiz lai caux gorx-kaeqv saauv mienh muoz nyei mbuox camv dauh nyei. Maaih deix zieqv duqv, maaih deix jangx duqv, maaih deix ndau wuov zieqv mv duqv mbuox, mv baac sienx gorngv ndau wuov nyei duqv qangx buangh jiex mienh muoz. A'hneiv duqv buatc gorqv-kaeqv ndau wuov, yie maaih zinh mangc deix meih mbuo nyei, dongh wuov jiex daaih norm leiz-baaix, norm leiz-baaix naaiv lorqc, mienh lunx mienh duqv jiez gorn maaih qiex cuotv yiem naaiv dienx taaih. A'hneiv duqv haiz weic zuqc jiex daaih mbuo maaih ndau wuov fin-saeng cuotv daaih njaaux, mbuo yaac porv mengh Ging-Sou, njaaux Ging-Sou camv nyei, maaih naaiv ceix hmuangv doic nyei gorn-ndoqv, aengx maaih m'sieqv dorn guanh. Mienh lunx mienh ih zanc hiaangx jienv daaih yaac maaih ziex nyungc dongh wuov baeng mienh lunx mienh zoux bun ninh mbuo nyei sienx fim lunc, zoux bun mienh lunx mienh ndau wuov nyei ndorpc njiec, zoux bun mienh lunx mienh leih jiu-baang camv. Naaiv yie yaac guaax hnyouv, mbuo yietc zungv lorqc guaax hnyouv camv haic nyei. A'hneiv duqv buatc ndau wuov maaih dauh baav mienh lunx mienh daamv hlo nyei, yaac guaax hnyouv yaac bungx laangc gorngv, o, oix maaih buonc juangc jienv taan taux mienh lunx mienh nyei jauv-louc, hnangv haaix nor yuoqc mienh lunx mienh, hnangv haaix nor ndau wuov jiu tong caux mienh lunx mienh. Liuz bun mienh lunx mienh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh yaac hnamv ninh mbuo, mbuo yaac oix maaih buonc bun ninh mbuo maaih qiex cuotv yiem naaiv dienx taaih liuz laanh ceix laanh. Naaiv yie duqv mangc buatc ndau wuov mbuo hnangv nor jiez gorn daaih a'hneiv camv nyei. A'hneiv camv nyei ndau wuov, yie maaih camv dauh nyei naaic gu'nyuoz yie zieqv duqv mangc buatc hnangv naaic, ei, naaiv mv dauh mienh naaiv buatc jiex nyei niaa nor, mv hiuv duqv taux ninh gorngv waac nyei ziangh hoc cuotv hmien nqaengc daaih se gorngv, o, a'hneiv a'naaic caux jienv mbuo mingh buangh nyei sic mv zeiz zoux bun ninh ndortv hnyouv njiec, mv baac aengx tipv daamv bun ninh aengx gauh camv, aengx duqv maaih buonc cuotv daaih caux jienv mienh. Fin-saeng gorngv, jaa fin-saeng gorngv ninh mbuo daamv hlo ziux cuotv naaiv. Fin-saeng mbuox dien ninh mbuo cuotv liuz, yie mbuo cuotv baac liuz yie mbuo nqa'haav maengx zoux mv cuotv ziangh hoc ninh mbuo hanc cuotv nzengc, ninh mbuo qaqv sortv hanc naaiv. Longx nyei hanc, oix zuqc cuotv nyei, maaih dauh mbuo maaih norm qangx daaih oix zuqc buangh hnangv nor nyei. A'hneiv oc, nor mbuo gapv hnyouv juix mbuo nyei ih muonz nyei gong-bou bun Ziouv dorh mbuo. Tin-dorngh Diex, yie mbuo ceng Ziouv, yie mbuo yaac taaih Ziouv, yie mbuo yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic zuqc gengh bangc meih hnangv. Ziouv aac, mv norm lungh ndiev kungx nduov yie mbuo zoux ndorpc, nduov yie mbuo zoux dorngc, dorh nyungc daaih yuoqc yie mbuo, dorh nyungc daaih yuoqc yie mbuo, baeng yie mbuo nyei hnyouv, baeng yie mbuo nyei normh, baeng yie mbuo nyei m'zing mingh mangc peux camv haic. Mv baac Ziouv Tin-Hungh, meih gengh korv-lienh yie mbuo, hnamv yie mbuo, lengc jeiv nyei yie mbuo Iu-Mienh, dongh Tin-Hungh ganh duqv zeix daaih bun yie mbuo maaih yie mbuo nyei waac, yaac bun yie mbuo maaih yie mbuo nyei zong-zei nzipc jienv daaih taux ih zanc. Ziouv aac, meih nyei en gengh longx haic bun yie mbuo. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh dorh yie mbuo ih muonz nyei gong-bou oc. Yiem naaiv mba'hnoi cuotv ndaangc nyei deic-bung se duqv benx lungh muonz zanc yiem Meiv Guoqv, yiem Canada, yiem ganh norm dorngx se benx ndau wuov lungh ndorm zanc. Yie mbuo duqv nyei ziangh hoc, yie mbuo maaih nyei ziangh hoc se Ziouv corc liouh njiec. Se gorngv Tin-Hungh siou ziangh hoc, siou cun-ciou, yie mbuo yaac nzengc aqv, mv maaih aqv. Mv baac laengz zingh Zaangc Diex bun yie mbuo yiem Meiv Guoqv nyei, yiem Canada nyei haih duqv jiez sin daaih maaih ih hnoi siang-hnoi, yiem ganh norm dorngx nyei yaac duqv Ziouv beu goux ninh mbuo ziangh hnoi hmuangx. Ziouv aac, Ziouv, ndaangc yie mbuo oix jiez gorn juangc jienv mangc taux Ziouv nyei zien leiz. Yie mbuo baamh mienh qiemx zuqc haih Tin-Hungh zorc baengc nyei qaqv, qiemx zuqc haih Ziouv Tin-Hungh nyei orn hnyouv waac. Tov Zaangc Diex tengx naaiv m'manv nyei gu'nguaaz yangh sen cong hnamv daaih benx yietc dauh dongh wuov faix nyei lunx nyei gu'nguaaz, dongh maaih piom nyei baengc, gengh aqc haic zoux bun ninh nyei domh mienh hniev hnyouv, lengc jeiv nyei ninh nyei maa haiz ndortv hnyouv camv haic. Mv baac yie mbuo nyei hnyouv qaqv se yiem Ziouv daaih. Mouz dauh gu'nguaaz nyei maengc se yiem Ziouv bun daaih. Yie mbuo duqv zipv daaih se benx Ziouv nyei zingh nyeic. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh tengx jienv m'manv, bun ninh maaih hnyouv qaqv yiem Ziouv Tin-Hungh, bun ninh maaih wuonv hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh, dorh jienv ndie-sai nyei buoz, ndie-sai nyei m'zing, ndie-sai nyei nqorngv-famv haih tengx dauh gu'nguaaz, bun ninh haih duqv zorc longx ei ninh qiemx zuqc nyei buonv-sin baengc oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh hluo taux ninh nyei sin. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh liuc leiz zorc wuov dauh gu'nguaaz haih duqv longx henv, haih duqv cuotv ndie-sai biauv daaih oc, Ziouv aac. Mv daan naaic hnangv, maaih ziex dauh mienh muoz-doic ninh mbuo yaac duqv heuc daaih, mv duqv buangh yie mbuo. Maaih deix mv duqv jiu tong caux yie mbuo, mv baac dongh maaih baengc maaih zeqc naanc hoic ninh mbuo wuov deix yietc zungv, norm ziangh hoc yie mbuo dengv Ziouv Yesu zorc baengc nyei qaqv, maaih qaqv maaih lingc nyei mbuox, dongh wuov mienv yaac oix zuqc mbuoqc. Nyungc-nyungc Ziouv Yesu nyei nzuih gorngv cuotv daaih nyei ziouc benx cuotv nzengc, mv maaih haaix nyungc haih laanh dangv duqv wuov. Yie mbuo dengv dauh Ziouv Yesu nyei mbuox tengx mouz laanh maaih baengc nyei mienh haih duqv zorc longx, haih duqv henv wangc siangx daaih oc. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo juangc jienv hoqc nyei houc dauh yie mbuo tov ndoqv nqorngv bun Ziouv njaaux yie mbuo, bun Ziouv longc yie mbuo, yie mbuo dauh benx Ziouv nyei bou, benx Ziouv nyei jaa-sic hnangv oc. Aengx Ziouv nyei waac yiem naaiv dienx taaih gu'nyuoz hnangv. Ceng meih taaih meih dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aengx tov mbuo nzunc mienh muoz-doic oc, bieqc wuov norm leiz-baaix yiem biauv liuz nor, mv duqv buangh mbuo, mv baac hnamv jienv gorngv zuov nzuonx daaih liuz mbuo aengx borqv hoqc jienv mingh. Mbuo hoqc nyei se yiem dongh mv buonv sou yie duqv fiev taux gorngv hmuangv doic wangc siangx liouh. Yie taan mbuox mbuo naaiv ndau wuov zoqc nyei mv haih gorngv, gorngv maiv nzengc. Mv baac yie ginv jienv ndau wuov taan mbuox mbuo. Se gorngv mienh muoz-doic nqa'haav hingv oc, maaih hnyouv oix dongh wuov hiuv duqv mienh nzaangc, zieqv duqv mienh nzaangc, oix lengc jeiv nyei doqc nyei sou se maaih ziepc lengh buonv, yietc buonv yietc buonv nyei, houc dauh se mv fih hnangv. Liuz meih mbuo haih duqv doqc mangc, haih duqv zaah mangc. Yiem sou gu'nyuoz nor benx maaih waac-zaah bun mbuo doqc mangc liuz aengx zaah mbuo ganh fai haaix. Mv baac yiem naaiv dienx taaih nor mbuo mv maaih qangx, mv maaih ziangh hoc mv haih mingh duqv ndongc haaix muonc. Naaiv se ndau wuov benx daauh diuh ndiouh oc. Yietc zungv maaih siec diuh ndiouh dongh wuov yie duqv mbaih daaih bun mbuo, yiem yie duqv hoqc hiuv, yiem yie duqv zaah mangc, jiex daaih yiem 2006 daaih taux ih zanc maaih qangx duqv cuotv mingh buangh mienh muoz camv, duqv zipv mienh muoz nyei waac camv, duqv hoqc hiuv taux mbuo hmuangv doic wangc siangx nyei jauv. Mouz norm hmuangv doic zungv oix maaih wangc siangx. Liuz aeqv, maaih camv nyungc nyei zoux bun mbuo maiv wangc siangx. Yie hnamv taux hnangv haaix nor hlaau zunv dongh wuov mbuo duqv juangc jienv hoqc jiex daaih i buo biei hnyangx nyei dorngx ih hnyangx naaiv. Mangc gaax ndau wuov hnangv haaix nor tengx mienh muoz hungh heic nyei jangx. Liuz hnamv taux dorh biauv-ndiouh daaih tengx mbuo, tengx mbuo ndau wuov hoqc hiuv taux mv deix ndau wuov houc dauh norm nziex gauh hungh heic tengx mbuo jangx mv bei nor, cingx daaih mbenc cuotv siec diuh ndiouh tengx zaangv mbuo hmuangv doic wangc siangx nyei jauv. Da'yietv diuh se benx sienx fim. Mbuo duqv jiez gorn wuov norm leiz-baaix gorngv daauh nzunc, ih muonz mbuo aengx gorngv da'nyeic nzunc. Hnamv daaih beqv jienv deix cou-cou nor, biu jienv tiux jienv deix gorngv ih muonz bun ninh ziangx. Liuz aeqv, da'nyeic nzunc mbuo aengx buangh nor, yie gorngv taux da'nyeic diuh ndiouh. Da'nyeic diuh ndiouh se yiem hmuangv doic gu'nyuoz zuqc maaih hnamv caux taaih, hnamv caux taaih. Da'faam diuh ndiouh jiu tong. Da'feix diuh liuc leiz gong-bou, bieqc hnyouv taux gorqv-zeic nyei gong-bou, gong-ginc. Da'hmz diuh se bun jaiv la'nyauv nyei sic. Norm-norm hmuangv doic zungv maaih la'nyauv nyei sic. Mouz laanh mienh zungv maaih la'nyauv nyei sic. Mbuo hnangv haaix nor haih bun jaiv la'nyauv nyei sic? Liuz tengx duqv mbuo, tengx duqv mbuo longx faaux, tengx duqv mbuo henv faaux, mv zeiz la'nyauv nyei sic benx cuotv daaih caeqv mbuo. Da'luoqc diuh ndiouh se zinh nyaanh, hnangv haaix nor bieqc hnyouv zinh nyaanh, hnangv haaix nor liuc leiz zinh nyaanh, hnangv haaix nor dorh zinh nyaanh daaih longc yiem mbuo nyei maengc, mv zeiz hoic mbuo mv baac ndau wuov longx bun mbuo faaux. Nqa'haav laai diuh ndiouh se mbuo oix juangc jienv mangc taux guangc zuiz nyei jauv, weic zuqc mbuo maaih baamh mienh juangc yiem haaix norm dorngx, mbuo ndongc haaix zungv maaih zoux mun doic yiem wuov liuz hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux guangc zuiz tengx mbuo duqv bungx nqoi. Naaiv se benx ndo wuov siec diuh ndiouh. Aeqv, ih muonz se borqv jienv da'nyeic nzunc yiem naaiv da'yietv diuh ndiouh. Mbuo gorngv taux sienx fim. Sienx fim, yiem mbuo yietc zungv duqv hoqc hiuv, yiem mbuo yietc zungv duqv bieqc hnyouv daaih. Mbuo hiuv duqv gorngv sienx fim se ndongc haaix zungv benx hmuangv doic longc jienv haic, benx hmuangv doic wuonv caux longc jienv haic nyei gorn-ndoqv. Mbuo hiuv duqv nyungc-nyungc Tin-Hungh zeix daaih nyei naaic ninh maaih gorn-ndoqv nyei. Mbuo gomv biauv yaac oix zuqc bangc gorn-ndoqv. Mbuo ndo wuov nyei zoux nyungc-nyungc oix zuqc maaih ndo wuov gorn-ndoqv liuz aeqv, cingx daaih haih tengx mbuo maaih yietc nyeic nyei ceix faaux, gorngv mbuo nyei gorn-ndoqv hei, maiv maaih haaix dauh haih ndo wuov gomv biauv, biauv-dorn domh biauv ndo wuov nyei haih ceix duqv faaux wuonv nyei naaic, maiv maaih. Nyungc-nyungc oix zuqc bangc gorn-ndoqv. Aeqv, sienx fim se benx mbuo baamh mienh nyei gorn-ndoqv aqv. Mv baac ndo wuov nyei maaih mienh ceix sienx fim yiem ziex nyungc dorngx. Oix zuqc longc jienv nyei bieqc hnyouv taux gorngv mbuo ceix mbuo nyei sienx fim yiem haaix, mbuo cingx daaih maaih wuonv nyei gorn-ndoqv. Maaih mienh ih jaax hnoi ceix ninh mbuo nyei sienx fim yiem ndo wuov zinh nyaanh, yiem qaqv, yiem mengh dauh mengh hoc, yiem gong-mengh, yiem a'nziaauc doic, yiem ndo wuov ninh mbuo hoqc hiuv nyei jauv, yiem ndo wuov nyei longc dienx fai technology. Ih jaax hnoi mbuo lungh ndiev mienh zorqv ninh mbuo nyei sienx fim an technology fai longc dienx nyei jauv camv jiex ndaangc mingh, dorh naaic daaih benx ninh mbuo nyei gorn-ndoqv nor, ziouc mv zeiz wuonv nyei gorn-ndoqv mi'aqv. Nyungc-nyungc oix zuqc maaih gorn-ndoqv, mv baac zien nyei gorn-ndoqv se yiem haaix fai dongh haaix nyungc, mbuo oix zuqc bieqc hnyouv ndaangc naaic. Gorngv taux gorn-ndoqv nor, yie dorh mbuo daaih mangc taux biei biaa yiemc mienh bun taux mbuo duqv hiuv. Mbuo oix zuqc maaih sienx fim, hmuangv doic oix zuqc juangc sienx fim. Hmuangv doic oix zuqc juangc sienx fim. Dongh wuov biauv mienh se gorngv mbuo maiv juangc sienx fim nor, ndongc haaix zungv maaih la'nyauv nyei sic. Ndongc haaix zungv maaih. Mv gunv mbuo juangc sienx fim, mv gunv mbuo juangc sienx fim mv baac zungv maaih la'nyauv nyei sic nyei. Liuz aeqv, mbuo mv juangc sienx fim nor, la'nyauv nyei jauv gauh camv faaux. Mv zeiz houv nyei waac mv baac ninh za'gengh hnangv nor. Hmuangv doic mv juangc sienx fim nor, daan laaix sienx fim maiv doix-diuc, sienx fim maiv fih hnangv hnangv, zungv zoux bun mbuo maaih fih nzaeng fih caengx nyei jauv, buatc mv fih hnangv nyei jauv mi'aqv. Liuz naaic da'yietv se hmuangv doic oix zuqc juangc sienx fim. Da'nyeic, diex maac oix zuqc juangc sienx fim. Nqox caux auv oix zuqc juangc sienx fim. Aav dangh mbuo mangc deix Ging-Sou gorngv nyei waac. Da'faam, i hmuangv oix zuqc juangc sienx fim. Die maa, mbuo nyei die mbuo nyei maa oix zuqc juangc sienx fim. Liuz aeqv, i hmuangv oix zuqc juangc sienx fim. Fu'jueiv yaac oix zuqc juangc sienx fim. Fu'jueiv ganh nyei sienx fim, maaih dauh sienx wuov nyungc, maaih dauh sienx wuov nyungc, maaih dauh mv sienx yietc nyungc. Fu'jueiv ganh nyei sienx fim zoux bun ninh mbuo muoz-doic zungv maaih fih nzaeng. Yie jangx taux yie mbuo biei muoz oc, yie maaih i dauh youz, liuz maaih dauh muoc. Maaih ziex nyungc yie mbuo buatc mv fih hnangv. Maaih ziex nyungc yie mbuo nyei hnyouv oix mv fih hnangv. Yie mbuo nyei zingh nyeic, yie mbuo nyei hoqc hiuv banh zeic nyei jauv yaac mv fih hnangv. Yietc dauh haih yietc dauh liouc yiem yietc nyungc. Yie nyei youh laai ninh liouc yiem zoux saeng-eix. Yie nyei jiex daaih wuov dauh youz ninh liouc yiem ndo wuov benx zaangc mienh. Ninh benx zorc cie nyei zaangc. Fingx cie nyei jauv maaih haaix nyungc waaic la'haic ninh gengh hiuv duqv longx, ninh gengh haih zorc. Ndo wuov, yie nyei muoc ninh liouc yiem zinh koux nyei gong, liouc yiem ndo wuov fun-bienh nyei jauv. Ndo wuov nyei haih maaih yie kungx liouc yiem gorngv waac caux nyanc henv, gorngv duqv henv hnangv. Mv baac yie mbuo maaih camv nyungc nyei dongh yie mbuo hoqc hiuv nyei jauv fih hnangv, mv baac yietc nyungc yie mbuo nyei sienx fim, yie mbuo nyei sienx fim maiv haih tiuv. Yie mbuo muoz-doic yietv gapv zunv doic nyei ziangh hoc sienx fim se benx mbu'ndongx fim, baeng yie mbuo, tengx yie mbuo nitv doic, hnamv doic se weic sienx fim. Yie ganh nyei fu'jueiv, yie ganh nyei fu'jueiv yaac mv fih hnangv. Nyei dorn, i dauh dorn zungv duqv bieqc Ging-Sou horqc, domh Ging-Sou horqc hoqc cuotv daaih, mv baac yietc dauh hoqc yietc nyungc. Maaih dauh hoqc bieqc ndau wuov mienh lunx mienh, ceix mienh lunx mienh mv bung. Maaih dauh hoqc bieqc ndau wuov mbuo sienx fim nyei jauv, ndau wuov mingh haengh douh wuov bung. Liuz aqv, yie mbuo maaih qangx buatc nyei jauv yaac mv fih hnangv. Mv baac ndau wuov yie mbuo nyei sienx fim maiv haih tiuv. Sienx fim daaih benx ndau wuov gorn-ndoqv dorh mbuo daaih ndau wuov maaih ganh nyungc mbuo haih bungx ndortv duqv nyei, ganh nyungc mbuo haih longc jienv deix mv longc jienv deix duqv nyei, mv baac sienx fim nyei jauv mv bungx ndortv nor maah. Liuz aqv, da'hmz norm zaux kaqv fai da'hmz yiemc mienh yiem mbuo nyei maengc se mbuo nyei fun-faqv, mbuo nyei guaav fun, yiem fu'jueiv njiec guaav fun, yaac oix zuqc maaih buonc juangc sienx fim. Tov zuiz, borqv dorngc sienx fim norm dorngx. Oix zuqc juangc sienx fim. Se gorngv mbuo juangc ziex nyungc mv baac mbuo mv juangc sienx fim nor, ndongc haaix yaac hnangv mbuo longc zouc nor maah. Hnangv mbuo longc zouc nor, zouc naaic ninh maaih diuh ndaauv, maaih diuh nangv, maaih diuh hlo, maaih diuh faix nor, mbuo njapv lai yaac aqc, mbuo longc sung zouc zoux ziex nyungc yaac aqc, ndau wuov ninh maiv mbienc. Sienx fim nyei jauv ninh corc zeiz maaih qaqv gauh ndo naaic. Dangh yie dorh mbuo mangc taux weic haaix diuc yie gorngv sienx fim benx longc jienv haic nyei bun mbuo. Dorh mbuo mangc deix ndau wuov nyei Ging-Sou. Dangh yie dorh mbuo mangc deix Ging-Sou. Yie oix tengx mbuo hnamv taux hnangv nor nyungc sienx fim benx longc jienv haic nyei gorn-ndoqv nor, mbuo hnangv haaix nor liepc mbuo nyei sienx fim? Hnangv yie gorngv nor, mbuo mv haih liepc mbuo nyei sienx fim yiem mienh. Mbuo mv haih liepc mbuo nyei sienx fim yiem jaa-sic. Mbuo mv haih liepc mbuo nyei sienx fim yiem dongh wuov haih nzengc ziangh hoc nyei ga'naaiv. Nyungc-nyungc ga'naaiv baamh mienh zeix daaih naaic ninh haih nzengc ziangh hoc. Ninh maiv haih yietc liuz yiem. Nyungc zeiv ndau wuov phone, mbuo maaiz Janx nyei phone, mbuo mienh mv maaih haaix dauh haih zoux mbuo bangc Janx. Phone naaic ninh ndau wuov haih nzengc ziangh hoc nyei. Mbuo longc lauh mingh camv hnyangx mingh nor, ninh nyei siou fangx nyei ga'naaiv yaac mv njang, waaic jienv waaic jienv mingh liuz aeqv, ninh zoux gong nyei jauv donx jienv donx jienv mingh liuz, setv mueiz daaih maaih ziex nyungc ninh maiv haih zoux aqv. Baeqc duqv wuov norm zorng-nzueic mbuo fiouc longx, mbuo mv bungx ndortv, mv zoux ninh waaic, mv baac ninh haih nzengc ziangh hoc. Mienh fiev sou fiev gouv yaac haih nzengc ziangh hoc. Mbuo ndau wuov mbenc duqv haaix nyungc ndongc haaix longx daaih, ninh yaac haih nzengc ziangh hoc. Mv baac Ging-Sou nyei waac maiv haih nzengc ziangh hoc. Ging-Sou nyei waac mv maaih dorng ndau wuov hnyangx-jeiv, mv maaih dorng hnoi-nyieqc. Tin-Hungh zeix daaih yiem jiez gorn taux ih zanc, yietc zei longc maac, yietc zei doqc maac, yietc zei njaaux camv, yietc zei longc camv, yietc zei maaih qaqv, yietc zei maaih mueix, yietc zei tengx duqv mienh. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo liepc nyei gorn-ndoqv naaic gengh oix zuqc liepc yiem haaix. Se gorngv mbuo liepc mbuo nyei gorn-ndoqv yiem mienh, ndau wuov nyei, dongh wuov maaih maengc ziangh jienv nyei mienh, o, wuov dauh mienh gengh ndau wuov guai, maaih banh zeic, maaih zinh maaih nyaanh, tengx duqv ziex nyungc, maaih za'eix longx, hnangv yietc norm yietc norm deic-bung maaih ziex dauh domh bieiv, hnangv ih zanc yiem ndau wuov Russia, yiem Soviet, maaih ndau wuov nyei Janx camv gau, ndau wuov nyei zorqv ninh mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx, ninh mbuo nyei gorn-ndoqv an ninh mbuo nyei bieiv, ndau wuov nyei Vladimir Putin. Ninh mbuo nyei deic-bung nyei domh bieiv, maaih mienh maiv oix ninh, maaih mienh oix gau ninh, ndau wuov zungv siangx buoqc zaangc ninh nyei. Mv lauh ninh maaih norm ziangh hoc ninh oix zuqc daic, ninh oix zuqc leih norm baamh gen. Maaih deix mbuo zorqv mbuo nyei hnamv an hungh diex, an hungh maac, hungh diex hungh maac longx haic, ok, longx haic nyei. Mv baac meih zorqv meih nyei gorn-ndoqv an hungh diex hungh maac ganh hnangv nor, meih daaih mbenc jienv hnyouv, ndau wuov ndortv hnyouv, mbenc jienv hnyouv, mun hnyouv aqv, weic zuqc hungh diex hungh maac maaih norm ziangh hoc ninh haih butv baengc daaih ninh mv haih zoux mv duqv dongh wuov ninh haih zoux nyei gong. Taux ninh gox daaih ninh oix zoux nyei gong ninh yaac mv haih zoux. Ninh ndau wuov nqorngv-famv donx daaih, ndau wuov buoz-zaux hniev daaih maaih ziex nyungc ninh mv haih zoux aqv. Mv lauh ninh nzuonx seix, ninh nzuonx seix dongh mbuo zorqv hnyouv, zorqv hnamv, zorqv mbuo nyei gorn-ndoqv an hungh diex hungh maac m'daaih mbenc jienv hnyouv, ndortv hnyouv, mun hnyouv hnangv, weic zuqc hungh diex hungh maac yaac baamh mienh maiv haih yietc liuz yiem. Hnangv naaic oix zuqc bieqc hnyouv taux mbuo liepc nyei sienx fim yiem haaix. Mbuo liepc nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv yiem haaix. Da'yietv gorqv-zeih, hnangv haaix nor liepc sienx fim nyei gorn-ndoqv. Gorqv-zeih fai mouz laanh mienh oix zuqc benx zoix yungz jiex da'nyeic nzunc yiem lingh wuonh. Mbuo hiuv duqv gorngv da'yietv mbuo maaih mienh, mbuo maaih maengc cuotv seix yiem norm lungh ndiev se weic mbuo nyei maa, weic mbuo nyei domh mienh dorh mbuo cuotv seix. Mv baac mbuo ndongc haaix oix zuqc cuotv seix yiem lingh wuonh, oix zuqc cuotv seix yiem Singx Lingh nyei gong. Mbuo kungx cuotv seix yiem baamh mienh daaih hnangv, mbuo ndongc haaix zungv maiv haih duqv njoux. Za'gengh maiv haih duqv njoux. Mv gunv mbuo oix fioux mbuo ganh nyei maengc ndongc haaix longx, mbuo yaac maiv haih duqv njoux. Ndongc haaix zungv oix zuqc zoix yungz jiex yiem lingh wuonh, cingx daaih haih maaih buonc ziangh lingh wuonh nyei maengc, cingx daaih maaih buonc haih puix duqv bieqc lingh wuonh nyei guoqv. Mbuo buatc Ging-Sou yiem Yo^han da'3 zaang da'3 yiemc, dongh Yesu ganh nyei waac gorngv, mbuo oix zuqc zoix yungz jiex. Maiv zeiz gan domh mienh diex maac. Naaiv yietc norm dorngx, ndo wuov, yie gorngv camv nyei, yie gorngv maac nyei, yie mingh taux haaix norm deic-bung, mingh taux haaix norm dorngx, yie yaac mv bungx ndortv, ndo wuov, zimh jienv mingh, naaic jienv mingh, weic oix tengx mienh muoz bieqc hnyouv. Mbuo ih jaax hnoi maaih mienh corc camv haic, yie mv duqv buangh, yie mv duqv gorngv taux. Mbuo gan domh mienh diex maac sienx. Maaih fu'jueiv faix nyei gan domh mienh diex maac sienx, mv zeiz ninh mbuo nyei dorngc. Yaac maaih deix yaac mv zeiz domh mienh nyei dorngc, weic zuqc domh mienh yaac mv bieqc hnyouv gorngv fu'jueiv faix nyei ziangh hoc caux jienv mbuo sienx, ninh mbuo fin-saeng tengx daux gaux fongc horc, yietc zungv hmuangv doic bun Tin-Hungh liuz, fu'jueiv yietc zungv yaac sienx nzengc aqv. Mv norm dorngx mbuo Iu-Mienh sienx dorngc lauh haic aqv, sienx dorngc daaih duqv go haic aqv. Dongh faix nyei ziangh hoc fu'jueiv duqv domh mienh nyei sienx fim nzie ninh mbuo. Mv baac yietv taux ninh mbuo hlo benx domh mienh hiuv duqv longx caux ciouv, hiuv duqv zuqc caux dorngc, hiuv duqv zien caux jaav, hiuv duqv zuiz, hiuv duqv taux zuiz liuz nor, mouz laanh mienh oix zuqc nyiemc Ziouv Yesu zoux ninh mbuo nyei Ziouv. Ninh mbuo zuqc zieqv ninh mbuo ganh cuotv seix benx zuiz-mienh liuz aeqv, hnangv haaix nor haih duqv zuiz guangc nqoi, haih duqv maaih cien caux Ziouv Tin-Hungh, hnangv haaix nor haih duqv Singx Lingh bieqc hnyouv daaih zoux Ziouv gunv mbuo. Mouz dauh mienh oix zuqc ndo wuov zipv Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv, maiv zeiz gan domh mienh diex maac hnangv. Maaih deix domh mienh diex maac yaac mv bieqc hnyouv norm dorngx. Maaih deix yaac mv dorh norm dorngx daaih longc jienv. Maaih deix fu'jueiv yaac mv bieqc hnyouv daaih naaiv, yaac ndo wuov mv dorh naaiv longc jienv. Mv baac oix bun mbuo hiuv duqv gorngv lingh wuonh nyei gong gorqv-zeic oix zuqc liuc leiz gorqv-zeic nyei buonc. Die maa nyanc nyungc zeiv, die maa nyanc lai-hnaangx ndongc haaix kuv, fu'jueiv maiv haih beuv. Die maa hopv wuom ndongc haaix maaih mueiz tengx duqv die maa nyei buonv-sin, hopv njiec mingh yaac mv tengx fu'jueiv nqaatv nyei jauv. Hnangv naaic kungx gan domh mienh sienx hnangv, maiv haih tengx mv duqv mbuo yietc liuz. Dongh mbuo lunx faix nyei ziangh hoc mbuo mv gaengh haih nyiemc Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv nyei ziangh hoc, mbuo daaih bangc domh mienh diex maac nyei sienx fim nzie mbuo. Mv baac mbuo yietv hlo daaih mouz laanh mienh oix zuqc zipv Ziouv Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Naaiv yaac benx da'yietv jiex gorqv-zeic fai mouz laanh mienh oix zuqc benx zoix yungz jiex da'nyeic nzunc yiem lingh wuonh. Da'yietv nzunc se yiem maa, da'nyeic nzunc yiem lingh wuonh. Mv daan zoix yungz jiex hnangv, jang mbuo haiz wuov Lai Jiem fin-saeng gorngv taux maaih i laanh mienh yiem Hueix Naaiv Nyiuv, yaac duqv taux jiex, yaac duqv buangh camv dauh mienh muoz yiem wuov, jangx taux mienh muoz camv nyei. Sienx Ziouv daaih liuz yaac gan jienv jiex wuom nyei leiz. Mbuo sienx Ziouv daaih nyei mienh za'gengh oix fungx nzengc maengc bun Ziouv Tin-Hungh, gengh oix hungx jienv wuov ndaangc mingh mangc dingc ziepc nzaangc jaax mingh, maiv huin nqaang nzuonx nyei mienh, maiv huin nqaang mingh zoux loz-sic, mingh bun loz-maengc gunv, mingh bun zinh ndaangc zoux zuiz nyei jauv gunv mbuo nor, mouz laanh mienh sienx Ziouv daaih maiv dungx zuov ziangh hoc lauh lauh nyei jiex wuom nyei leiz. Hoqc hiuv taux, bieqc hnyouv taux jiex wuom nyei leiz liuz, mbuo sienx Tin-Hungh daaih oix zuqc maaih jiex wuom nyei leiz. Mv zeiz hnangv maaih deix sienx daaih ziepc lengh nyeic ziepc faah feix ziepc hnyangx yaac maiv kangv jiex wuom nyei leiz. Sienx Tin-Hungh daaih biaux ndutv mienv liuz baac, ndo wuov nyei jiex wuom nyei leiz naaiv mv longc jienv bun ninh mbuo mi'aqv. Se gorngv mbuo za'gengh hnamv Yesu, mbuo za'gengh oix zoux ei Yesu gorngv nyei waac, mbuo gengh oix zoux puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mouz dauh mienh sienx Tin-Hungh daaih oix zuqc hoqc hiuv taux jiex wuom nyei leiz liuz, jiex wuom nyei leiz mv dungx ngaengc taux naaiv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh daaih mbuo ngaengc taux jiex wuom nyei leiz bun cing gorngv wuov dauh mienh naaic mv za'gengh ziangh zien goiv hnyouv. Ninh corc hnamv ninh nyei loz-maengc, ninh maiv oix guangc ndo wuov jiex daaih nyei jauv. Ninh corc zei oix bun loz-maengc gunv jienv ninh. Maaih ziex nyungc ninh zoux guenx yiem mv gaengh sienx nyei ziangh hoc wuov, ninh yaac oix zoux jienv naaic mingh liuz ninh cingx daaih maiv kangv jiex wuom nyei leiz. Maaih gorngv mbuo naaiv ndaangc maaih camv nyei mbuo mv haih gorngv muonc yiem norm dorngx. Jiex mingh cuotv liuz gorqv-zeic maaih buonc duqv zoix yungz jiex yiem mbuo nyei lingh wuonh, mbuo oix zuqc dorng jaa caux juangc sienx fim nyei mienh. Hnangv haaix nor liepc sienx fim nyei gorn-ndoqv? Da'yietv, hnangv yie mbuox mbuo nor, gorqv-zeic oix zuqc zoix yungz jiex. Da'nyeic, mbuo yietv hlo benx domh mienh, mbuo benx sieqv-dorn houh saeng dongh wuov oix dorng jaa wuov deix. Se gorngv mv dorng jaa wuov deix se ndo wuov ninh mbuo daaih daanh sin ndo wuov fu-sux Tin-Hungh, daanh sin ziangh ninh mbuo nyei maengc taux ninh mbuo guei seix aqv. Mv baac dongh wuov maaih hnyouv oix dorng jaa wuov deix, oix zuqc dorng jaa caux juangc sienx fim nyei mienh. Oix zuqc dorng jaa caux juangc sienx fim nyei mienh. Yie buatc camv, yie haiz camv, yie yaac duqv caux camv dauh ndo wuov bun jaiv taux ninh mbuo la'nyauv nyei sic weic i hmuangv maiv juangc sienx fim. Mv haih gorngv muonc taux naaiv weic zuqc maaih camv kang camv dauh, hnangv Meiv-Guoqv nyei waac gorngv maaih ziex norm case, maaih ziex norm jaa, maaih ziex doix mienh maaih la'nyauv nyei sic weic ninh mbuo sienx fim maiv doix, mv juangc. Da'faam, oix zuqc ziangh zoix yungz jiex nyei maengc. Oix zuqc ziangh zoix yungz jiex nyei maengc. Yie gorngv taux norm hoc dauh hnangv haaix nor liepc sienx fim nyei gorn-ndoqv. Yie aengx nzamc gorqv-zeic oix zuqc zoix yungz jiex yiem lingh wuonh. Liuz aeqv, benx hlo benx domh mienh daaih oix dorng jaa, oix zuqc dorng jaa caux juangc sienx fim nyei mienh. Da'faam, ziangh mbuo zoix yungz jiex nyei maengc. Mbuo zoix yungz jiex nyei maengc, mbuo oix zuqc gengh ziangh yiem wuov. Mv zeiz maaih mienh sienx Tin-Hungh daaih, duqv auv longc jienv, duqv nqox longc jienv liuz, cin ninh aqv, ndo wuov nyei, mbuo nyei sienx fim mv jorm mv namx, oix zoux leiz-baaix yaac zoux, oix mingh buoqc zaangc yaac mingh, oix doqc Ging-Sou yaac doqc, mv oix doqc yaac baac, ndo wuov mbuo duqv auv longc jienv, duqv nqox longc jienv mi'aqv, mbuo maaih leiz-baaix dorngh mingh mi'aqv, mbuo ndo wuov Tin-Hungh tengx mbuo biaux ndutv mienv mi'aqv, mienv mv daaih nyauv, Saadaan mv daaih nyauv mbuo, ziangh aqv, mbuo naaic duqv gaux aqv. Bun cing gorngv mbuo mv za'gengh ziangh mbuo zoix yungz jiex nyei maengc. Gorngv mbuo za'gengh ziangh mbuo zoix yungz jiex nyei maengc nor, maaih camv gau oix zuqc zoux. Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo Giduc mienh oix zuqc benx njang nyei dang yiem mv norm lungh ndiev. Dang naaic maaih lamh longc haic, njang yiem haaix hmuangx suei njang, maiv maaih haaix nyungc hmuangx haih hingh duqv jiex njang. Liuz mbuo yaac oix zuqc benx nzaaih nyei nzauv. Maaih mienh benx nzauv mv baac longc gau zaamv gau mv maaih hnyouv mueiz aqv. Aav lamh deix zuqc dox guangc hnangv Ging-Sou gorngv bun mienh caaiv aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih maiv ziangh zien nyei ziangh mbuo zoix yungz jiex nyei maengc. Maiv oix benx ndo wuov njang nyei dang. Mbuo benx njang mv baac lorz nziex nyungc torngv jienv torngv jienv mv oix bun mienh buatc. Mbuo zuqc benx njang nyei dang, zuqc benx nzaaih nyei nzauv. Liuz mbuo oix zuqc benx ngaengc nyei hlieqv, doix-dekc taux jaav nyei sienx fim, doix-dekc taux jaav nyei njaaux, doix-dekc taux zuiz. Mv deix naaiv mbuo oix zuqc zoux. Maaih deix camv haic mbuo mienh sienx Tin-Hungh daaih maiv ziangh zien nyei ziangh mbuo zoix yungz jiex nyei maengc. Dauh dauh mienh, meih duqv zoix yungz jiex. Liuz dongh dorng jaa wuov deix i hmuangv duqv juangc sienx fim, fu'jueiv juangc sienx fim liuz, dauh dauh oix zuqc ziangh mbuo zoix yungz jiex nyei maengc hnangv Ging-Sou mbenc mbuo, njaaux mbuo nor. Liuz naaiv deix mienh oix zuqc ziangh nyungc baav Singx Lingh nyei biouv, fai ziangh camv nyungc Singx Lingh nyei biouv. Wuov dauh mienh gorngv, yie sienx Tin-Hungh, yie benx Yesu mienh, yie sienx Tin-Hungh daaih duqv mbu'ziex mbu'ziex lauh fai ndongc haaix siang. Meih ziangh zien sienx ndau wuov Tin-Hungh nyei mienh, meih ndongc haaix oix zuqc ziangh nyungc baav Singx Lingh nyei biouv. Gorngv meih yietc nyungc Singx Lingh nyei biouv yaac mv ziangh nor, meih gorngv-baeqc hnangv. Meih naaic mv zien, mv zien benx zoix yungz jiex nyei mienh. Meih naaic mv zien benx Yesu nyei mienh. Meih nduov Tin-Hungh nyei qaqv longc tengx meih zunc mienv cuotv. Meih nduov Tin-Hungh nyei qaqv longc tengx meih zorc meih nyei baengc hnangv. Duqv baengc zorc longx, duqv auv longc jienv, duqv nqox longc jienv, ndau wuov biaux ndutv mienv liuz aqv, baac mi'aqv. Nduov Tin-Hungh nyei qaqv longc mbu'naaic ziangx mi'aqv, baac mi'aqv. Nduov jiu-baang mienh tengx meih daux gaux, nduov jiu-baang mienh tengx meih jiex wuom nyei leiz, zoux ziex nyungc ziex nyungc nyei. Mv baac meih maiv ziangh yietc nyungc Singx Lingh nyei biouv nor, bun cing gorngv meih mv zeiz zien zoix yungz jiex nyei mienh. Mouz dauh zien zoix yungz jiex nyei mienh ndongc haaix oix zuqc ziangh nyungc baav Singx Lingh nyei biouv. Mbuo mangc ndiangx, nyungc-nyungc ndiangx, longx nyei ndiangx, wangc siangx nyei ndiangx, ninh ndongc haaix oix zuqc ziangh biouv nyei. Camv deix zoqc deix zungh baav ndiangx ninh ziangh gauh camv deix, gauh maac deix zungh baav ndiangx ninh ziangh gauh zoqc deix, biouv gauh hlo deix, gauh faix deix. Ninh zungv daaih oix zuqc ziangh nyei. Se gorngv haaix diuh ndiangx maiv ziangh yietc nyungc biouv, diuh ndiangx daaih mv lamh longc aqv. Ninh daaih mbenc jienv ndau wuov gaeqv aqv, mbenc jienv ndau wuov biqv, mbenc jienv maiv haih zoux tengx haaix nyungc aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, dauh dauh maaih maengc ziangh jienv nyei mienh, ndongc haaix oix zuqc ziangh nyungc baav Singx Lingh nyei biouv. Mbuo buatc yiem Gaa^laa^tie 5 zaang 22 taux 23 yiemc, yiem maiv ziangh hoc doqc mv deix mbuo hiuv nyei lorqc. Mbuo Giduc mienh mbuo haiz jiex nyei, dongh wuov mbuo mv gaengh sienx wuov deix, ih muonz hnamv daaih nziex maaih dauh baav dongh wuov mv gaengh sienx liuz wuov bieqc daaih caux jienv muangx a'hneiv oc. Jangx haiz Kaeqv Fuqv fin-saeng gorngv taux nziex maaih mienh dongh mv gaengh sienx mv baac bieqc daaih caux jienv muangx, longx haic, a'hneiv bun Tin-Hungh nyei waac taux mbuo. Liuz tov zuiz oc, yiem ndau wuov ziangh hoc nangv daaih nor mv haih doqc muonc mv deix Ging-Sou mv baac meih mbuo haih bieqc jiu-baang naaic dongh wuov hiuv Ging-Sou nyei mienh, jiu-baang mienh haih tengx mbuo bieqc hnyouv taux Singx Lingh nyei biouv naaic haaix nyungc. Ging-Sou nyei waac gorngv taux mbuo oix zuqc juangc sienx fim. Da'yietv yie mbuox mbuo gorngv mouz laanh mienh oix zuqc zoix yungz jiex. Hnangv haaix nor ceix mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv? Mouz laanh mienh oix zuqc zoix yungz jiex oc. Mouz laanh mienh zoix yungz jiex daaih liuz, ndau wuov nyei oix zuqc jiex wuom nyei leiz. Liuz oix zuqc ndau wuov nyei dorng jaa caux sienx Tin-Hungh nyei mienh. Da'faam aeqv, ziangh zoix yungz jiex nyei maengc. Zoix yungz jiex nyei maengc naaiv mbuo hnamv Ging-Sou, hnamv buoqc zaangc, hnamv Yesu, hnamv Tin-Hungh. Liuz aeqv, mbuo nzorng zuiz, youx zuiz, mv deix naaiv benx da'faam yiemc. Mv baac yie dorh mbuo mangc taux ndau wuov dorng jaa nyei jauv, weic zuqc dorng jaa nyei jauv bun taux mbuo mouz laanh mienh oix maaih dorng jaa. Mouz laanh mienh qiemx zuqc maaih jaa. Maaih dauh baav lengc jeiv nyei dongh Tin-Hungh mbenc daaih bun ninh mbuo se dorng jaa nyei jauv mv longc jienv, weic zuqc ninh mbuo buatc ziex nyungc yiem norm seix zaangc nyei jauv, zoux bun dorng jaa nyei mienh kouv, zoux bun dorng jaa nyei mienh aqc, zoux bun dorng jaa nyei mienh maaih la'nyauv nyei jauv, zoux bun dorng jaa nyei mienh maaih ziex nyungc ziex nyungc. Mv baac aengx maaih longx haic nyei yiem dorng jaa nyei jauv. Ndau wuov gauh camv nyei mienh se ginv oix ndau wuov maaih cai-doix. Hnangv naaic Ging-Sou mbuox mbuo, yiem da'nyeic Ko^lin^to 6 zaang 14 taux 15 yiemc gorngv, sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh maiv dungx jiu doic. Sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh maiv dungx jiu doic. Kuv sic caux waaic sic hnangv haaix nor haih jiu tong? Njang caux hmuangx hnangv haaix nor haih juangc yiem? Giduc caux Mbe^li^an hnangv haaix nor haih da'goix? Sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh maaih haaix nyungc juangc jienv nyei buonc? Naaiv tov bun mienh muoz-doic bieqc hnyouv. Mv yiemc Ging-Sou, mv deix i yiemc Ging-Sou maaih camv haic nyei yiem naaiv. Se gorngv yie oix caeqv daaih, caeqv muonc daaih bun mbuo mangc taux ninh nyei waac-nyouz yietc kang yietc kang nyei nor, Dongh mv deix i yiemc Ging-Sou hnangv, mbuo zungv oix zuqc longc ziangh hoc lauh ndaauv nyei cingx daaih haih gorngv duqv muonc, gorngv duqv toux. Mv baac mbuo mv maaih deix ziangh hoc daaih porv mengh mv deix i yiemc Ging-Sou aqv. Yie cou-cou nyei doqc bun mbuo muangx hnangv. Naaiv mv zeiz daanh maiv sienx nyei mienh, maiv zeiz mangc piex maiv sienx nyei mienh, maiv zeiz ndo wuov game, ndo wuov maiv sienx nyei mienh. Ging-Sou nyei waac tengx mbuo bieqc hnyouv taux gorngv sienx fim longc jienv haic. Se gorngv mbuo maiv juangc sienx fim nyei mienh nor, ndo wuov maaih dauh oix zoux longx bun mienv, maaih dauh oix zoux longx bun Tin-Hungh, maaih dauh oix taaih mienv, maaih dauh oix taaih Tin-Hungh, maaih dauh oix buoqc zaangc mienv, maaih dauh oix buoqc zaangc Tin-Hungh. Maaih dauh ndo wuov zuqc hmuangx nyei qaqv gunv jienv, maaih dauh duqv njang nyei qaqv gunv jienv. I hmuangv ziouc ndo wuov nyei maaih dorngx nqaeqv ninh mbuo, maaih dorngx nqenx ninh mbuo, maaih dorngx zoux bun ninh mbuo maiv horpc doic. Weic zuqc dorng jaa nyei jauv naaic ninh hnangv nor, dorng jaa da'yietv mbuo baamh mienh dorng jaa mbuo gapv sin, maaih gapv sin. Se gorngv mv maaih gapv sin, maiv haih gapv doic. I dauh mienh i hmuangv maiv maaih gapv sin, ndongc haaix yaac maiv haih longc doic benx i hmuangv, maiv haih. Hnangv naaic, pou-tong mbuo baamh mienh nyei hnyouv, baamh mienh nyei sin, baamh mienh nyei hnyouv oix, baamh mienh nyei nziaamv-fei, baamh mienh nyei nziaamv-saqv, maaih hanc doic yiem gapv sin nyei jauv. Mbuo dorng jaa nyei ziangh hoc maaih gapv sin, liuz gapv jienv yietv gapv sin horpc doic buangv hnyouv yiem gapv sin liuz gapv hnyouv, gapv hnyouv, gapv lingh wuonh. Lingh wuonh se juangc sienx fim. Gauh camv nyei jauv-louc ih jaax hnoi mienh kungx oix maaih gapv sin, gapv sin, gapv sin, gapv sin hnangv. Liuz aeqv, bungx lorz gapv hnyouv, aengx gauh bungx lorz gapv lingh wuonh. Se gorngv mbuo mv maaih mv deix buo nyungc doix-dangc nyei gapv, gapv sin yaac oix zuqc maaih doix-dangc, gapv hnyouv yaac oix zuqc maaih doix-dangc, gapv lingh wuonh oix zuqc maaih doix-dangc. Mv baac mbuo maiv qangx gorngv muonc taux mv deix. Naaiv se benx qorng-zeiv bun mbuo bieqc hnyouv taux wuonv nyei gorn-ndoqv yiem sienx fim naaic hnangv haaix nor liepc daaih. Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 33 caux 34 yiemc yaac aengx borqv jienv hnangv nor njaaux taux mbuo, maiv dungx bun mienh nduov. Weic zuqc mbuo zuqc mienh nduov hungh hec haic. Houh saeng sieqv-dorn hungh hec haic bun mienh nduov. Houh saeng sieqv-dorn hungh hec haic bun mienh nduov. Gauh camv sieqv-dorn zoux sieqv wuov deix gauh hungh hec bun mienh nduov. Zoux m'sieqv dorn wuov deix, ndo wuov nyei, mienh haih nduov duqv zuqc mbuo. Da'yietv yiem m'jangc dorn gorngv nyei waac longc nyei qiex. Ninh gorngv nyei waac longc nyei qiex naaic corc gauh maaih hniev-soux dongh wuov ninh nyei hmien mueic nzueic nyei jauv. M'sieqv dorn duqv, m'sieqv dorn haih zuqc nduov, m'sieqv dorn mau hnyouv, m'sieqv dorn dongh wuov haih hluo duqv zuqc ninh nyei hnyouv liuz, zoux bun ninh tiuv hnyouv, zoux bun ninh tiuv eix, zoux bun ninh nqoi hnyouv, nqoi eix, nqoi sin, koi sin, koi hnyouv wuov. Yiem waac, yiem waac m'normh. M'sieqv dorn duqv haiz orn hnyouv nyei waac, kuv nyei waac, gaam nyei waac, longx nyei waac, bieqc m'normh nor, hungh hec zuqc nduov. Hungh hec zuqc m'jangc dorn nyei waac nduov. Mbuo mv maaih mbuo ndo wuov, mv duqv ndo wuov bieqc muonc taux naaiv. Weic haaix diuc yiem m'normh? Mbuo maiv ziangh hoc duqv ndo wuov gorngv muonc. Diex hnoi taux mbuo yiem cai-doix nyei jauv wuov manc daic ndo wuov hoqc muonc. Weic zuqc yiem naaiv yie hiuv duqv gorngv maaih deix dorng jaa, maaih deix mv dorng jaa, maaih deix benx daanh sin, maaih deix mbuo hiuv Ging-Sou, maaih deix mv gaengh hiuv, maaih camv yiemc mienh nyei mv gorngv aqv. Ndo wuov cou-cou nor gorngv mbuoqc naaiv ndaangc. Ndo wuov nyei Ging-Sou gorngv maiv dungx bun mienh nduov. Ih jaax hnoi mv dungx bun Janx nduov. Ndo wuov mienh se ndo wuov cuotv liuz mbuo ganh, ganh dauh mbuo daaih longc benx mienh joux waac. Maaih deix zuqc mienh nduov, maaih deix zuqc Janx nduov, maaih deix zuqc mienv nduov, maaih deix zuqc Saadaan nduov, maaih deix zuqc seix zaangc nyei jauv nduov, maaih camv nyungc haih nduov mbuo. Maiv dungx bun mienh nduov. Kuv mienh caux mienh waaic mienh zoux doic, kuv mienh ziouc waaic mi'aqv. Naaiv hungh hec tengx mbuo ndo wuov nyei bieqc hnyouv. Se gorngv longx nyei njuov, mbuo mbenc deix njuov, cai deix njuov daaih longx gau, mv baac meih zorqv waaic nyei bingv an jienv longx nyei njuov, ninh butv ziangh norm njuov waaic nzengc mi'aqv. Yietc caeng hnaangx, yietc zangx hnaangx, hmeiv, ndo wuov siang-mbiauh siang-hmeiv kuv gau, meih zorqv ndo wuov nyei mv benx nyei bingv fai im nyei bingv, mv benx ndo wuov hlopv nyei bingv, an jienv naaic zangx hnaangx zaang daaih, ziangh zangx hnaangx waaic nzengc mi'aqv. Hnangv naaic Ging-Sou cai ndo wuov tengx mbuo fingv norm dorngx, kuv mienh caux mienh waaic mienh zoux doic, kuv mienh ziouc waaic mi'aqv. Meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, maiv dungx aengx baamz zuiz. Yiem meih mbuo naaic maaih deix zungv hiuv duqv Tin-Hungh, yiem meih mbuo naaic maaih deix zungv maiv hiuv duqv Tin-Hungh. Maiv hiuv duqv Tin-Hungh se dongh mv gaengh sienx wuov deix. Yiem meih mbuo naaic maaih deix zungv maiv gaengh hiuv Tin-Hungh. Yie hnangv naaiv nor gorngv, meih mbuo oix zuqc nyaiv aqv. Naaiv Baulo gorngv taux mbuox taux ndo wuov Ko^lin^to jiu-baang, meih mbuo, Ging-Sou hatc, maiv dungx yiem Loz-Ging-Sou jiez gorn daaih. Ging-Sou hatc maiv dungx mingh dorng jaa caux ndo wuov buoqc zaangc mienv, buoqc zaangc zienh, buoqc zaangc saeng-kuv, buoqc zaangc hieh zoih, buoqc zaangc ziex nyungc nyei jauv, weic zuqc maiv zien. Maiv zien liuz, Ging-Sou cingx mbuox mbuo gorngv maiv dungx mingh dorng jaa caux ganh fingx Janx, dongh wuov maiv caux I^saa^laa^en Mienh juangc Tin-Hungh, maiv caux dongh wuov mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv juangc Tin-Hungh nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv wuov. Ging-Sou laanh donv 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 naaic. Mv baac mbuo zuotc mbuo mangc yiem Loz-Ging-Sou daaih taux Siang-Ging-Sou, dongh wuov ngaengc Tin-Hungh nyei waac, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, mingh dorng jaa caux ndo wuov ganh fingx Janx, dorh ninh mbuo nyei sieqv daaih longc, dorh jienv ninh mbuo nyei buoqc zaangc nyei jauv, dorh jienv ninh mbuo nyei mienv daaih zaangc, dorh jienv ninh mbuo nyei nqorngv-famv, dorh jienv ninh mbuo zoux guenx nyei jauv bieqc daaih, dorh waaic nyei bingv bieqc longx nyei biauv, zorpc ndo wuov nyei longx nyei njuov, za'naaic waaic nzengc. Nyungc zeiv, ndo wuov nyei nyungc zeiv, se gorngv mbuo mingh ga'nyiec maengx, mingh zaux, mingh caaiv zuqc saeng-kuv nyei buonx, dongh saeng-kuv bungx zoux buonx daaih bungx guangc gaengh ka'ndau wuov, mbuo mv jangx mangc mingh caaiv zuqc juv nyei fai dungz nyei fai ngongh nyei buonx liuz aeqv, yiem jienv mbuo nyei heh, mbuo daapc jienv naaic heh bieqc biauv daaih. Biauv fioux nzengc, biauv longx fioux nzengc, fioux njang gau, mv baac dongh meih mingh caaiv zuqc saeng-kuv nyei buonx bieqc daaih hnangv aav dangh congx ziangh norm, congx ziangh norm biauv zueiz nzengc. Dongh norm nyungc zeiv, dongh naaic norm nyungc zeiv. Weic hnangv nor Ging-Sou maiv zeiz gorngv nzorng zaangc mienv mienh, mv zeiz gorngv nzorng maiv sienx nyei mienh, mv baac maiv sienx nyei mienh caux sienx nyei mienh, mbuo nyei lingh wuonh doix-dekc jaax, mbuo nyei lingh wuonh doix-dekc doic. Longx nyei caux longx nyei gengh maiv haih juangc jienv yiem. Meih ndongc haaix zungv fih nzaeng fih caengx yiem naaic. Weic hnangv nor Ging-Sou cai lengc jeiv nyei donv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv haih caux buoqc zaangc ganh nyungc zienh nyei mienh doix-dangc nyei yiem. Aeqv, se gorngv dongh mv gaengh sienx wuov deix, oix zuqc bun qangx ninh mbuo goiv hnyouv sienx, sienx daaih caux mbuo nyei sienx fim fih hnangv mi'aqv. Liuz aeqv, mbuo longc duqv, longc daaih ninh maiv la'nyauv, longc daaih ninh hungh hec nyei caux mbuo juangc sienx fim. Aav dangh yie dorh mbuo mangc taux sienx fim zoux nyei gong. Mv nzunc yie dorh mbuo mangc taux weic haaix diuc yie gorngv deix waac ndongc naaiv hniev, weic haaix diuc Ging-Sou gorngv deix waac ndongc naaiv jienv ndongc naaiv hniev bun mbuo. Yie dorh mbuo mangc taux ndo wuov sienx fim zoux nyei gong, mangc taux sienx fim ndo wuov nyei ndongc haaix longc jienv. Sienx fim haih bouh mienh faaux fai haih baeng mienh ndortv njiec. Naaiv ninh haih benx gorqv-zeic, fai ninh haih benx i hmuangv, fai haih benx hmuangv doic. Mbuo nyei sienx fim haih bouh mbuo faaux fai haih baeng mbuo ndortv. Bouh faaux naaic hnangv nor, mbuo nyei sienx fim naaic haih bouh faaux mbuo. Eix leiz se taux mbuo buangh zuqc la'nyauv nyei sic, taux mbuo buangh zuqc baengc, buangh zuqc zeqc naanc, buangh zuqc ziex nyungc, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, mbuo maaih nyei sienx fim se gorngv yiem Tin-Hungh nor, mbuo hnangv nor bieqc hnyouv. Mv gunv yie buangh zuqc mv deix baengc ndo wuov nyei hoic jienv yie, Mv gunv yie buangh zuqc mv deix sic zoux bun yie kouv nyei, yie hiuv duqv gorngv maaih dauh Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv, dongh hnamv baamh mienh. Naaiv yie zoux dorngc, yie ganh zoux dorngc mi'aqv. Yie zieqv duqv yie zoux dorngc mi'aqv. Hnangv naaic yie oix zuqc nyiemc yie nyei zuiz mbuox Ziouv Tin-Hungh gorngv, yie mv horpc zuqc mingh hopv m'deix diuv, mv horpc zuqc buov m'deix in, yie mv horpc zuqc mingh ndouv zinh, yie mv horpc zuqc mingh caux mienh zoux hnangv nor liuz nor, ndau wuov mv buangh zuqc sic. Mv baac laaix yie maiv ndau wuov muangx mingh caux mienh hopv diuv nquin daaih, nduonx ndomh jauv maiv haih zaangv cie, mingh zong zuqc jaax cuotv mv kang sic daaih. Ndau wuov ndongc naaiv hniev yie oix zuqc ndau wuov bun diuh mun zinh, oix zuqc zorc cie ziex nyungc ziex nyungc nyei. Se gorngv mbuo nyei sienx fim naaic ndau wuov mv ceix mbuo faaux nor, mbuo buangh zuqc m'kang sic, zoux bun mbuo nzauh kouv gau. Naaiv hnangv haaix nor zoux fungc zoux ndau wuov nyei, mbuo mv haih zaangv ganh diuv nquin daaih zoux cuotv mv deix sic daaih, hnangv haaix nor haih biaux ndutv mv deix sic. Ndau wuov nyei qiemx zaeqv, oix zuqc qiemx domh zaeqv aqv. Mangc gaax naaiv mingh ndau wuov zorc mienh mun nyei jauv, zorc cie nyei jauv, naaiv mv haih yiem mv jiex, mv haih zoux mv duqv aqv. Maaih deix da'naaic mingh gaanv jienv zorqv ninh mbuo nyei maengc weic tengx ninh mbuo biaux m'kang sic. Fai mbuo hiuv duqv gorngv, yie ndau wuov nyei zoux dorngc mi'aqv, yie baamz zuiz dorngc Tin-Hungh mi'aqv, yie gueic njiec nyiemc zuiz tov Tin-Hungh guangc yie nyei zuiz, tov Tin-Hungh bun za'eix yie, tengx yie ndau wuov nyei hnangv haaix nor haih liuc leiz mv kang sic duqv. Yie qiemx zuqc nyei zinh nyaanh, qiemx zuqc nyei diuh mun zinh ziex nyungc ziex nyungc, Ziouv aac, yie gengh mv maaih. Mv baac yie ndau wuov tov Ziouv bun za'eix yie. Yie nyiemc dongh yie zoux zuiz nyei jauv wuov bun Ziouv Tin-Hungh. Yie naaiv mingh yie jamv fingx aqv, yie laengz maiv zoux aqv, maiv mingh hopv diuv caux doic hnangv nor zoux daaih, ndau wuov ndortv zinh ndortv nyaanh setv mueiz daaih aengx bun yie dorngc cuotv sic ndongc naaiv hlo. Meih nyei sienx fim haih bouh meih faaux, haih bouh meih faaux gorngv maaih dauh Tin-Hungh dongh hnamv mbuo, Tin-Hungh oix guangc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh oix bun za'eix mbuo. Mouz dauh mienh mv gunv mbuo baamz hnyouv zuiz ndongc haaix hniev, da'faanh mbuo ziepc zuoqv hnyouv nyei nyiemc mbuo nyei zuiz yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, Tin-Hungh gorngv, Ging-Sou nyei waac gorngv maiv maaih haaix nyungc ndau wuov zuiz ndongc haaix hniev Tin-Hungh guangc mv duqv bun mbuo naaic, mv maaih. Hnangv naaic, mbuo nyei sienx fim buangh zuqc la'nyauv nyei ziangh hoc, mbuo haih bangc Tin-Hungh, jouh Tin-Hungh tengx mbuo hingh jiex liuz aqv, manc-manc ceix mbuo nyei hnyouv qaqv, manc-manc ceix aengx wuonv jienv wuonv jienv faaux. Mv baac se gorngv meih mv maaih sienx fim, meih sienx fim dorngc, meih bieqc dorngc hnyouv nor, meih buangh zuqc m'kang sic baeng meih ndortv njiec. Maaih deix mienh nzauh duqv hngongx, nzauh duqv kouv gau, maiv lamh jauv cuotv. Maaih deix oix biaux ndutv m'kang sic zorqv ganh nyei maengc. Naaiv benx nyungc zeiv hnangv. Se gorngv i hmuangv juangc yietc nyungc sienx fim, yietc dauh Tin-Hungh, yietc dauh Yesu, yietc dauh Singx Lingh nor, ninh mbuo nyei sienx fim ziouc doix-dangc aqv. I hmuangv dorng jaa daaih yietc dauh yietc nyungc sienx, maaih dauh sienx Tin-Hungh, maaih dauh sienx mienv, maaih dauh ndau wuov nyei, ndau wuov gan Yesu, maaih dauh mingh gan Allah, maaih dauh mingh gan Mohammed, mingh gan haaix nyungc haaix nyungc yaac baac, ndau wuov nyei maaih dauh mingh ndau wuov nyei buoqc zaangc ong-taaix, gan ong-taaix, maaih haaix nyungc tov ong-taaix tengx. Naaiv i hmuangv nyei sienx fim mv fih hnangv mi'aqv, mv dongh diuc mi'aqv. Daan naaic hnangv zungv maaih bun mbuo fih zaeng fih caengx gaux longc aqv, zungv diev mv duqv aqv. Se gorngv i hmuangv nyei sienx fim maiv doix, yietc laanh sienx yietc nyungc nor, ninh mbuo ziouc maiv haih dengv doic yiem lingh wuonh nyei gong, maiv haih dengv. I hmuangv gu'nyuoz aqv, se gorngv maaih dauh sienx maaih dauh mv sienx, daan buoqc zaangc ndorm zinh nziouv hmuangx, yietc norm leiz-baaix yietc nzunc, taux leiz-baaix hnoi, maaih dauh oix mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, maaih dauh maiv oix mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Se gorngv aengx maaih ndau fu'jueiv daaih gorngv ndau wuov, maaih deix i hmuangv nzaeng buang hlo gau. Se gorngv nqox maiv mingh, nqox yaac maiv bun auv mingh. Gauh camv se auv sienx, auv sienx daaih aqv, nqox maiv sienx. Nqox maiv sienx nyei ziangh hoc nor, nqox gunv nzengc auv. Auv oix mingh buoqc zaangc yaac mv duqv. Oix mingh yaac oix zuqc bingx jienv mingh, zuov nqox maiv yiem cingx daaih mingh hnangv. Se gorngv nqox yiem jienv mingh nzuonx daaih nor, cuotv sic aqv. Daaih zuqc nqox mborqv, zuqc nqox zoux doqc, zuqc nqox zoux cunv aqv. Maaih camv gau, mbuo ganh Iu-Mienh mbu'ndongx. Mbuo ganh Iu-Mienh mbu'ndongx naaiv mienh muoz-doic buatc camv, haiz camv, hiuv camv. Yie yaac duqv buatc, duqv haiz, duqv hiuv camv. Maaih ziex dauh m'sieqv dorn buoz zuqc mborqv nauv, mbungv mborqv nauv nzengc, laaix mingh zoux haaix nyungc? Mv zeiz mingh hienx nqox, mv zeiz mingh zoux zuiz, mv zeiz mingh ndouv zinh, ndouv wuov ndouv nyaanh, mv zeiz mingh ndouv wuov zoux waaic nyei jauv. Kungx mingh buoqc zaangc Tin-Hungh hnangv. hnamv Tin-Hungh daaih taux leiz-baaix hnoi mingh buoqc zaangc Tin-Hungh hnangv zungv nzuonx daaih, diev oix zuqc diev nqox mborqv, diev nqox ndiqv, diev nqox nzuei. Daan maiv sienx fim maiv doix hnangv, zungv maiv zeiz hungh hec. Dorng jienv jaa daaih za'naaic benx yietc dauh zuiz-mienh mi'aqv. Benx yietc dauh zuiz-mienh mi'aqv. Ni, mbuo buatc nyei lorqc, mbuo haiz jiex nyei, mbuo hiuv nyei, sienx fim mv doix hnangv, zungv zoux cuotv ziex nyungc. Liuz se gorngv maaih fu'jueiv, maaih ndau wuov nyei, maaih deix maaih fu'jueiv, lungh ndorm auv oix ndau wuov zorng-mbenc fu'jueiv daaih ndau wuov nyei caux jienv mingh buoqc zaangc, nqox maiv guen, maiv goux nyei, maaih deix mv mborqv, maaih deix mv zoux cunv, mv baac maiv tengx jienv auv liuc leiz fu'jueiv. Auv oix zuqc zorng-mbenc ziex nyungc nyanc hopv nyei jauv fu'jueiv, mv dauh nyiemv, wuov dauh nyiemv, oix zuqc tengx dauh zuqv lui-houx, tengx dauh zuqv lui-houx, mbenc dauh mbenc dauh, mbenc mbenc dangh dangh zaih nzengc mi'aqv. Ih hmuangv maiv sienx fim maiv doix daaih, meih maiv dengv doic liuz aqv, bung bung borng borng nyei, cun cun cie cie nyei, auv ganh yietc dauh yaac oix zuqc koi cie, oix zuqc hlorpv gu'nguaaz mingh zoux leiz-baaix, mv mbienc yietc deix kouv gau. Ndau wuov nyei, mingh zoux leiz-baaix yaac aqc, nzuonx yaac aqc. Mv baac se gorngv ih hmuangv juangc sienx fim, laanh dengv laanh ndongc haaix longx. Lungh ndorm jiez sin daaih, maaih dauh mbenc la'gauv, maaih dauh mbenc a'meix, dauh mbenc nyungc, dauh mbenc nyungc, mbenc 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 ziangx liuz aqv, o, taux ziangh hoc aqv, mbuo domh nzoih ndau wuov cuotv jauv mingh buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh aqv. A'hneiv nyei njien-youh orn-lorqc nyei mingh, yiem wuov cie gu'nyuoz yiem jauv zaangc yaac gorngv waac laanh dengv laanh, meih orn hnyouv yie orn hnyouv meih. Ih hnoi mbuo mingh buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, mbuo mingh baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. A'dorn a'sieqv mbuo mingh hoqc Ging-Sou, yiem Ging-Sou horqc ndau wuov nyei, maa mbuo die mbuo bieqc Ging-Sou horqc, hoqc zoux leiz-baaix ziangh hoc mbuo juangc jienv zoux leiz-baaix, ziangx liuz mbuo lomh nzoih horpc fim dongh eix nyei aengx nzuonx biauv. Ndongc haaix longx, ndongc haaix a'hneiv, ndongc haaix orn-lorqc. Juangc sienx fim caux maiv juangc sienx fim zungv ndau wuov haih nimc mbuo nyei qaqv cuotv ndongc haaix camv. Se gorngv ninh mbuo maiv haih bouh doic faaux yiem lingh wuonh nyei jauv nor, ninh mbuo yaac maiv haih dengv doic yiem ganh diuc jauv aqv. Ih hmuangv meih maiv haih dengv yie nyei sienx fim, yie yaac mv dengv meih nyei sienx fim nor, mbuo mv haih dengv doic yiem ganh nyungc jauv aqv. Yiem ziex nyungc naaic mbuo mv haih zoux aqv. Weic zuqc sienx fim nyei gorn-ndoqv guen taux nzengc yiemh yiemc mbuo nyei maengc. Sienx fim nyei gorn-ndoqv guen taux gunv taux nzengc yiemh yiemc mbuo nyei maengc. Jiu tong gorngv waac yaac nyungc zeiv. Nqox sienx Tin-Hungh fai auv sienx Tin-Hungh daaih longc Ging-Sou nyei waac, longc ndau wuov hnamv nyei waac, longc en bun doic, wuov dauh njutc njutc nyei, maaih deix hnyouv horpc hnyouv nor, mingh ndau wuov nyei gorngv waac-waaic aqv. Dongh zinh ndaangc mbuo zaangc mienv longc guenx gorngv nyei waac-waaic wuov gorngv aqv. Maaih deix ndau wuov nyei dorh mbuo nyei mv horpc mbuo nyei buonv-sin, mv horpc zuqc gorngv nyei dorngx yaac dorh daaih gorngv aqv. Ndau wuov dorh daaih nzamc aqv, dorh daaih beiv aqv ni. Ih hmuangv maiv juangc sienx fim liuz, mbuo maiv haih dengv doic yiem mbuo nyei sienx fim, maiv haih dengv doic yiem lingh wuonh nyei gong liuz aqv. Maaih ziex nyungc naaic mbuo maiv haih dengv aqv. Maaih ziex nyungc naaic mbuo ndau wuov maiv haih ndau wuov juangc jienv zoux aqv. Weic zuqc mbuo mv guenx. Nyungc-nyungc naaic mbuo zuqc guenx, maaih guenx nyei jauv, liuz cingx daaih haih bieqc hnyouv doic longx. Da'nyeic, sienx fim haih ceix faaux fai haih caeqv njiec. Sienx fim haih ceix faaux fai haih caeqv njiec. Sienx fim haih ceix wuov deix i hmuangv faaux, fai sienx fim nyei jauv mv horpc daaih haih caeqv jaa, haih caeqv wuov norm hmuangv doic njiec. Sienx fim maaih henv haic nyei qaqv caux za'eix. Sienx fim maaih henv haic nyei qaqv caux za'eix, ceix hmuangv doic maaih wuonv caux wangc siangx nyei maengc. Sienx fim nyei jauv gengh maaih ndau wuov henv haic nyei qaqv. Mbuo haih buangh zuqc baengc, haih buangh zuqc baengc, mbuo laanh ndau wuov nyei gorngv waac orn hnyouv laanh, mbuox doic hnangv mbuo yiem naaiv Janx-Taiv nor. Mv gunv mbuo buangh zuqc maaih haaix nyungc baengc, maaih haaix nyungc sic, mbuo bun waac bieqc daaih, mbuo juangc jienv daux gaux bun doic. Juangc jienv daux gaux bun doic, mbuox doic gorngv, mv dungx ndortv hnyouv, mv dungx gamh nziex. Ei mbuo baamh mienh nyei qaqv za'gengh mv maaih. Ei mbuo baamh mienh nyei za'eix za'gengh mv maaih, mv baac Tin-Hungh maaih. Tin-Hungh haih tengx mbuo, mv zeiz bangc baamh mienh, Maaih ziex nzunc Tin-Hungh dorh baamh mienh daaih tengx mbuo, hnangv ndie-sai fai muoz-doic fai a'nziaauc doic fai cien-ceqv fai jiu-baang mienh fai, fai Tin-Hungh ganh njiec buoz tengx mbuo. Hnangv naaic, maaih ziex nzunc Tin-Hungh ganh njiec buoz tengx mbuo. Maaih deix Tin-Hungh tengx mbuo yiem dorh ganh dauh, mbenc ganh dauh daaih tengx mbuo. Sienx fim haih ceix mbuo faaux, mv gunv mbuo buangh zuqc ndongc haaix kouv ndongc haaix aqc. Sienx fim haih ceix mbuo faaux, fai sienx fim mv doix-diuc nyei jauv caeqv mbuo, zoux bun mbuo yietc dauh yietc diuc hnyouv, wuov dauh yietc diuc hnyouv. Meih oix mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, meih gunv mingh. Yie oix mingh sipv mienv, yie oix mingh baaix miuc, sueih yie mingh. Meih mv dungx, yie mv gorngv meih ni, meih gorngv yie zoux hnyouv. Yie mv laanh meih, sueih binc meih oix mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, mingh buoqc zaangc. Yie mingh buoqc zaangc mienv, yie mingh baaix miuc, meih yaac mv dungx laanh, mv dungx donv yie, mv dungx gorngv yie. Yietc dauh yietc norm hmien, yietc dauh yietc nyungc hnyouv zoux. Naaiv hnangv nor, kungx maaih gapv sin hnangv. Kungx maaih gapv sin hnangv, maiv gapv hnyouv, maiv gapv lingh wuonh. Wuov doix mienh maiv haih wangc siangx. Ninh mbuo nyei jaa yietc liuz maiv wangc siangx, weic zuqc gorn-ndoqv mv fih hnangv. Sienx fim wuonv nyei qaqv haih caengx jienv yietc norm hmuangv doic yiem jiez gorn taux setv mueiz. Sienx fim maaih wuonv haic nyei qaqv caengx mbuo yiem jiez gorn mingh taux setv mueiz. Yiem jiez gorn taux setv mueiz naaic mv gunv ndongc haaix ndaauv aqv. Yiem mbu'ndongx naaic ndongc haaix zungv maaih la'nyauv nyei sic. Mv maaih haaix doix mienh dorng jaax daaih mv maaih yietc nyungc la'nyauv nyei sic yiem mbu'ndongx naaic, maiv maaih. Se gorngv maaih nor, se gorngv ndo wuov nyei, maaih haaix doix mienh dorng jaax daaih maiv maaih la'nyauv nyei jauv, mv maaih fin-saeng, mv maaih fin-caengx yiem gorn taux setv mueiz nor, bun cing gorngv wuov doix mienh naaic mv zien, mv zien i hmuangv, liuz benx jaav nyei i hmuangv, yaac mv zien mienh. Nziex benx ndo wuov mbuo longc jaa-sic zeix daaih, Meiv-Guoqv nyei waac gorngv robot, mbuo longc jaa-sic zeix daaih hnangv. Ninh mv hiuv duqv mun, mv hiuv duqv ndo wuov nyei korv-lienh, mv hiuv duqv kouv, mv hiuv duqv ndo wuov zien jaav nyei, jiex daaih maaih naaiv nyungc hnangv. Mbuo pou-tong baamh mienh zungv maaih la'nyauv nyei jauv mv haih simv jiex. Gorngv taux sienx fim haih ceix faaux fai caeqv njiec, taux buangh zuqc sic oc, hnangv jaax gorngv taux buangh zuqc sic, buangh zuqc zeqc naanc, buangh zuqc seix hnyouv nyei jauv nyei ziangh hoc, ndo wuov nyei, mbuo haih dorh ziex nyungc daaih tengx mbuo liuc leiz, tengx mbuo bunh dunx. Sienx fim se benx longc jienv haic nyei hnyouv qaqv bun taux wuov doix mienh fai ndo wuov hmuangv mienh. Sienx fim yaac maaih henv haic nyei qaqv caux za'eix dongh haih caeqv waaic. Sienx fim mv daan ndo wuov nyei tengx mbuo ceix faaux ziex nyungc longx nyei jauv, mv baac sienx fim haih caeqv njiec hnangv jangx yie gorngv nor. Sienx fim maiv doix daaih zoux bun mbuo caeqv mbuo nyei fin-saeng fin-caengx nyei jauv, i hmuangv ndorm zinh nziouv hmuangx, buatc mv fih hnangv, oix mv fih hnangv. Meih longc nyei waac mv orn hnyouv yie, yie longc nyei waac mv orn hnyouv meih. Ndo wuov nyei, meih oix zoux ganh nyungc, yie oix zoux ganh nyungc, meih oix mingh ganh bung, yie oix mingh ganh bung. Ndo wuov meih oix nyanc wuov nyungc, yie oix mingh nyanc wuov nyungc. I hmuangv nyei sienx fim mv doix. Ndo wuov nyei, auv gorngv, Ging-Sou gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo mv horpc zuqc mingh nyanc ninh mbuo ziec jiex mienv nyei ga'naaiv. Nqox gorngv, la'guaih gorngv, Ging-Sou gorngv mouz nyungc nyanc duqv nyei, da'faanh mbuo laengz zingh Tin-Hungh liuz nyanc duqv aqv. Ndo wuov nyei, mingh caux mienh nyanc ziec jiex mienv nyei ga'naaiv, caux mienh hopv diuv, caux mienh nyanc baeqc wangc, caux mienh zoux ziex nyungc ziex nyungc nyei nyanc ndo wuov hopv nyei jauv maiv doix. Daan naaic hnangv zungv zoux bun maaih fin-saeng mi'aqv. Meih yietc nzunc nzaeng diqv dien, dingh nzunc nzaeng diqv dien, camv nzunc naaiv za'naaic, ndo wuov nyei maiv oix nzaeng daaih hnangv haaix nor. Meih yaac mv buangv hnyouv yie yiem gu'nyuoz hnyouv, yie yaac mv buangv hnyouv meih yiem gu'nyuoz hnyouv. Mv oix gorngv aqv. Mv gorngv aqv, ndo wuov nyei, mv gorngv yaac zipv mv duqv, gorngv cuotv daaih yaac haaix nor, maaih fin-saeng fin-caengx hnangv. Mv oix nzaeng jaax liuz mv gorngv aqv. Se binc meih oix nyanc hnyouv nyanc, oix hopv hnyouv hnyouv hopv, oix zoux haaix nyungc zoux, mv baac yiem hnyouv gu'nyuoz haaix nor mv buangv hnyouv. Yiem hnyouv gu'nyuoz butv jienv nyei, yiem hnyouv gu'nyuoz mv mbuoqc qiex nyei. Dongh naaiv naaiv zoux bun mbuo zungv maiv wangc siangx aqv. I hmuangv meih maaih dorngx kaav hnyouv bun yie, yie maaih dorngx kaav hnyouv bun meih. I hmuangv meih maaih dorngx nqaengx jienv meih nyei hnyouv, yie maaih dorngx nqaengx jienv yie nyei hnyouv liuz, mv gunv beih zaangc meih oix njiec hnangv haaix nor njiec, oix zoux longx ndongc haaix zoux, oix gapv sin ndongc haaix maac, hnyouv mv fih ndongc, hnyouv mv fih hnangv, sienx fim mv fih hnangv liuz, la'guaih zoux hnangv. Hnangv wuov mienh zoux gouv nor, hnangv wuov mienh janx zoux gouv, daaih bun mbuo mangc nor, mbuo mangc TV wuov, mbuo mangc TV nyei gouv naaic gauh camv naaic mv zien, mv ziangh zien nyei. Ninh mbuo zoux daaih, ninh mbuo mbenc daaih, ninh mbuo fiev daaih, maaih mienh guai haic hnamv taux m'deix jauv-louc. Mv diuh gouv naaiv oix zuqc hnangv nor zoux, jiez gorn hnangv naaiv mingh taux setv mbu'ndongx hnangv nor, hnangv nor, hnangv nor, setv mueiz hnangv nor. Maaih mienh fiev gouv daaih weic haaix diuc? Yie ganh yie fiev jiex gouv nyei, yie ganh caux jienv hoqc zoux daaih mv deix gouv nyei. Mv deix jauv-louc naaiv mbuo hiuv duqv longx nyei lorqc. Ih jaax hnoi mienh dorng jaa daaih benx zoux gouv hnangv. I hmuangv juangc jienv ndo wuov nyei benx juangc biauv mienh hnangv, mv juangc hnyouv, mv juangc sienx fim. Kungx gapv sin nduqc nyungc hnangv. Maaih deix gapv sin gapv zinh nyaanh juangc jienv longc, ndo wuov yie ganh yaac yiem mv jiex, meih ganh yaac yiem mv jiex, biauv-jaaix jaaix, douh-jaaix jaaix, ga'naaiv jaaix jaaix, nyanc hopv nyei jauv jaaix haic, yietc dauh ganh yiem mv jiex. I hmuangv mbuo ndo wuov nyei sienx fim nyei jauv mv doix, se ninh aqv. Mv baac qiemx zuqc meih mbienx doic, qiemx zuqc yie mbienx doic, qiemx zuqc meih nyei zinh nyaanh, qiemx zuqc yie nyei zinh nyaanh hnangv nor hnangv, maiv wangc siangx, maiv wangc siangx, la'guaih doh la'guaih diev hnangv. Sienx fim maiv doix-dangc nyei jauv haih caeqv baamh mienh nyei cien, tov zuiz, haih caeqv baamh mienh nyei cien, haih caeqv mbuo nyei cien. Maaih deix laaix sienx Tin-Hungh daaih hnangv, oix zuqc guangc cien guangc ceqv. Domh mienh diex maac mv funx mbuo. Maaih deix mbuo nyei muoz-doic mv funx mbuo. Meih sienx liuz Tin-Hungh, maaih haaix nyungc yie mbuo mv lorz meih aqv, meih mv dungx lorz yie mbuo. Maaih camv haic, daan sienx fim mv doix hnangv, cingx mbuo caeqv cien, zoux bun mbuo caeqv cuotv jiex nyungc maiv horpc nyei jauv. Domh mienh yaac maiv nyiemc fu'jueiv, maaih deix fu'jueiv yaac mv nyiemc domh mienh. Sienx fim ndo wuov haih dengv fai ndo wuov nyei doix-dekc doic. Mbuo nyei sienx fim haih dengv fai haih doix-dekc doic. Sienx fim haih doix-dekc doic yiem ndorm muonz nyei jiu tong, yiem ndorm muonz nyei gong-bou, domh mienh caux hmuangv doic nyei cien, caux longc zinh nyaanh nyei jauv, caux buoqc zaangc nyei jauv. Matv^taai Sou da'10 zaang 22 yiemc. Yie buatc ziangh hoc jiex camv aqv, yie zuqc cou-cou nyei gorngv, mv haih porv mengh muonc yietc kang yietc kang. Sienx fim maiv doix nyei jauv haih zoux cuotv naaiv deix sic. Hmuangv doic haih leih doic. Sienx fim maiv doix daaih liuz nor, zoux bun ninh mbuo haih leih doic. Yie duqv buangh yietc doix Janx, ninh nyei auv benx Janx-Kaeqv, ninh nyei nqox benx Janx-Aa^me^li^gaa. Ninh mbuo i hmuangv sienx fim mv doix, hnyouv mv doix daaih liuz aeqv, maaih fin-saeng fin-saengx nyei camv gau, ninh mbuo daaih buangh yie. Daaih buangh yie, wuov nyei tov yie tengx bun za'eix ninh mbuo mangc gaax hnangv haaix nor ninh mbuo haih zoux duqv horpc. Wuov mienh Janx hmuangv doic la'nyauv nyei sic, yie duqv buangh ziex dauh. Setv mueiz daaih, ninh nyei auv benx yietc dauh jienv sin liuc leiz hmuangv doic nyei gong-bou. Ninh nqox benx yietc dauh gu'kuotv hniev, gu'kuotv ndaauv. Liuz aeqv, sienx fim nyei jauv naaic mv longc jienv bun ninh. Oix zoux zoux, mv zoux aeqv baac duqv nyei, mv benx haaix nyungc. Bun jienv za'eix ninh mbuo, ninh auv longc nyei, ninh nqox mv zoux ei. Setv mueiz daaih, ninh mbuo leih doic mi'aqv. Maiv haih juangc yiem aqv. Daan sienx fim mv doix hnangv, zoux bun ninh mbuo nzaeng gau, kouv gau. Meih yaac mv gunv yie, yie yaac mv gunv meih, meih ganh mingh lorz, yie ganh mingh lorz. Ndo wuov nyei, dongh wuov zoux bun mbuo nyei m'nqorngv sietv wuov deix nzeiv wuov. Ndo wuov nyei, meih yaac ndo wuov sietv gaux, yie yaac sietv gaux aqv. Eix leiz se zorqv mba'biei teix njang nzengc mingh liuz wuov, zorqv m'deix nzeiv dox daic mingh sueih binc aqv. Meih mingh longc ziangh hoc bun meih mba'biei ndaauv, yie longc ziangh hoc bun yie mba'biei ndaauv. Meih mv dungx daaih lorz yie, yie mv dungx daaih lorz meih aqv. Meih caux yie juangc jienv yiem naaic la'nyauv haic, kouv jiex ndaangc mi'aqv. Mbuo ganh yiem corc gauh sung deix. Mv zuqc ndo wuov nzaeng jaax, weic zuqc nzaeng jaax naaic kouv haic. Nzaeng jaax naaic ndortv qaqv, qiemx zuqc qaqv, qiemx zuqc ziangh hoc, qiemx zuqc wuom-nzuih, qiemx zuqc ziex nyungc hoic mbuo nyei buonv-sin cuotv qaqv camv haic. Hnangv naaic, sienx fim nyei jauv mv doix zoux bun mienh haih leih doic, zoux bun domh mienh maiv nyiemc fu'jueiv, zoux bun fu'jueiv maiv duqv domh mienh nyiemc. gaatv cien leih doic. Maaih deix gengh gorngv duqv waac dangx gau, yie daic meih yaac mv dungx daaih lorz yie, daaih mangc yie, meih daic yie yaac mv mingh mangc, yie yaac mv biopv meih. Meih mv caux yie mbuo juangc sienx fim liuz, dinh hnoi maaih haaix nyungc maiv dungx daaih lorz yie. Ndau wuov za'gengh hnangv nor. Yie mbuo ganh nyei mienh muoz maaih deix hnangv nor. Muoz-doic maiv horpc doic daaih naaiv, setv mueiz daaih, gorx daic youz yaac gengh mv mingh mangc, maiv taux dangh gaengh ndaangc. Dangh taux youz daic, gorx nyei hmuangv doic yaac maiv mingh taux yietc dangh gaengh ndaangc, maiv ciepv maiv mangc. Kuv sienx fim nyei jauv naaiv mv zeiz hungh hec. Gengh tengx mbuo, gengh zoux bun mbuo gaatv cien ndau wuov nyei, zoux bun mbuo benx cuotv ziex nyungc njongc, zoux cuotv ziex nyungc laatc daaih nqaeqv jienv mbuo baamh mienh. Zutv nor nyei Ging-Sou waac laai aac, yie hiuv duqv gorngv mbuo ziangh hoc jiex, yie gaanv jienv ndau wuov setv dueiv. Sienx fim nyei gorn-ndoqv se, sienx fim nyei gorn-ndoqv se longc jienv haic bun mbuo oc, mienh muoz-doic. Yie hlaau zunv hnangv nor hnangv, yie oix gorngv muonc yiem mbu'ndongx yaac mv maaih ziangh hoc camv bun mbuo gorngv camv aqv. Maaih deix nziex mbuo zungv oix njormh oix hitv kuonx aqv. Sienx fim wuonv nyei gorn-ndoqv se kungx liepc yiem Tin-Hungh, liepc yiem Yesu, liepc yiem Singx Lingh hnangv, maiv zeiz yiem ganh nyungc gorn-ndoqv. Maiv haih aqv. Mbuo mingh liepc yiem ganh nyungc gorn-ndoqv, ninh maiv zeiz zien nyei gorn-ndoqv, ninh maiv zeiz wuonv nyei gorn-ndoqv, mingh mv duqv lauh, duqv douc baav camx baav hnangv. Ong gux die maa oix zuqc njaaux, oix zuqc kuinx, caux oix zuqc dengv fu'jueiv kungx dorng jaa caux juangc sienx fim nyei mienh hnangv. Jangx jienv oc, mv zeiz mangc piex maiv sienx nyei mienh. Tin-Hungh yaac hnamv maiv sienx nyei mienh fih hnangv nyei, sienx nyei mienh fih hnangv nyei, mv baac tengx mbuo simv la'nyauv nyei sic hnangv. Liuz aqv, cingx daaih Ging-Sou cingx daaih heuc mbuo oix zuqc dorng jaa caux mbuo juangc sienx fim nyei mienh. Jangx jienv ndaangc mbuo haih njaaux fai kuinx mbuo nyei fu'jueiv, kuinx ndau wuov haaix dauh, kuinx mbuo guaav fun, mbuo ganh oix zuqc maaih kuv nyungc zeiv. Hnangv naaic, ong gux oix zuqc maaih juangc sienx fim cingx daaih haih njaaux duqv guaav fun muangx. Domh mienh oix zuqc juangc sienx fim cingx daaih haih njaaux duqv fu'jueiv mbuoqc. Se gorngv mbuo ganh mv ziangh wuov nyungc maengc liuz, mbuo mv dungx mingh njaaux mienh, mv dungx mingh gorngv mbuo nyei fu'jueiv, mv dungx mingh gorngv mbuo nyei guaav fun, gorngv daaih zoux bun ninh mbuo mangc mbuo mv faaux mueic, weic zuqc mbuo ganh mv zoux, mbuo ganh mv juangc sienx fim liuz, mbuo mingh njaaux ninh mbuo, ninh mbuo yaac mv muangx aqv. Setv mueiz nyei Ging-Sou waac mbuo naaiv liuz dorh mbuo jangx taux sienx fim maiv doix nor, sienx fim nyei jauv haih koi qangx bun zuiz bieqc, nzemx bieqc mbuo nyei maengc, nzemx bieqc mbuo nyei jaa, nzemx bieqc mbuo nyei hmuangv doic hnangv ndau wuov nyei jaa-mbiauh-louc, dongh wuov haih zoux waaic mbuo hmuangv doic nyei ndiouh. Sienx fim maiv doix haih zoux waaic biauv-ndiouh. Mbuo gorngv maaih siec diuh ndiouh. Da'yietv diuh ndiouh aqv, ndau wuov nyei sienx fim, mbuo maiv faix fim, mbuo mingh dorng jaa caux maiv caux mbuo juangc sienx fim nyei mienh nor, mbuo ziangh haaix koi qangx hnangv Saa^lo^morn koi qangx dorh yietc dauh auv bieqc daaih, benx jaa-mbiauh-louc, bieqc daaih mingh nyanc mbaang nyanc waaic hungh diex nyei biauv, hungh diex nyei dinc. Yiem lungh ndiev maiv haaix dauh gomv biauv longx nzueic jaaix ndongc Saa^lo^morn nyei biauv, ndongc Saa^lo^morn mbenc daaih nyei dinc. Setv mueiz daaih ninh bun yietc nyungc zuiz, maiv juangc sienx fim nyei mienh nyei zuiz, dorh yietc dauh, dorng jaa taux yietc dauh janx, yietc fingx janx, dongh buoqc zaangc ganh nyungc zienh. Wuov dauh ninh nyei auv dorh jienv ninh nyei miuc bieqc taux ninh nyei hungh diex jiem-laanh dinc daaih, benx jien-mbiauh-loc, nzemx bieqc ninh nyei biauv-ndiouh, nyanc mbaang nyanc waaic, ziangh norm dinc ninh nyei nyungc-nyungc mbaang waaic nzengc, weic ninh koi qangx bun zuiz bieqc. Hnangv naaic, oix zuqc faix fim. Mbuo mv goux longx, mbuo mv liuc leiz longx mbuo nyei sienx fim nor, mbuo haih koi qangx bun Saadaan, haih koi qangx bun mienv, haih koi qangx bun ziex nyungc, haih hnangv jien-mbiauh-loc bieqc daaih zoux waaic mbuo nyei jaa, zoux waaic mbuo nyei biauv, zoux waaic mbuo nyei sienx fim, zoux waaic mbuo nyei hmuangv doic. Hnangv mv norm biauv nor, longx nyei, nzueic nyei, mv baac gu'nyuoz ndau wuov nyei, ninh nyei ndiouh huv latv nzengc. Haaix zanc ndau wuov nyei mbaang, lomh-lomh nyei mbaang njiec mv hiuv aqv. Mv norm biauv mbaang, se gorngv wuov norm biauv nyei mienh bueix njormh jienv nyei ziangh hoc nor, ziangh norm biauv zuqc ndapv daic nzengc aqv. Tov mbuo bieqc hnyouv taux sienx fim ndongc haaix longc jienv yiem mbuo nyei maengc, benx da'yietv diuh ndiouh. Dauh dauh oix zuqc zaangv wuonv, mouz norm jaa oix zuqc zaangv wuonv. Naaiv aac, bun ziangh hoc da'nqaang nzuonx bun meih. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc taux ih muonz nyei Ging-Sou waac. Laengz jeiv nyei gengh longx haic oc, longx haic dongh mbuo duqv juangc jienv mangc taux oc, hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh maaih siec diuh. Ih muonz mbuo duqv daaih mangc taux gorngv taux sienx fim nyei naaiv diuh. Sienx fim nyei naaiv diuh ndiouh se gengh benx da'yietv diuh ndiouh, yaac benx longc jienv haic. Sienx fim se benx hmuangv doic wuonv caux longc jienv haic nyei gorn-ndoqv. Se gorngv hmuangv doic maiv maaih sienx fim hnangv jaax, ninh haih maaih la'nyauv nyei jauv. Hnangv fin-saeng gorngv nor, hmuangv doic oix zuqc maaih sienx fim, juangc sienx fim oc. Die maa oix zuqc juangc sienx fim, i hmuangv oix zuqc juangc sienx fim, fu'jueiv oix zuqc juangc sienx fim, fun-faqv oix zuqc juangc sienx fim. Weic zuqc haaix nyungc? Hnangv fin-saeng gorngv nor, se gorngv mbuo maiv juangc nyungc sienx fim hnangv haaix, ninh zungv haih maaih doix-dekc. Da'yietv, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh oc, ninh doix-dekc jaax nyei aqv. Pou-tong mbuo juangc sienx fim mv zungv maaih la'nyauv nyei jauv camv haic ih jaax hnoi lungh ndiev. Mv zeiz gorngv, naaiv se gorngv jienv gunv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh fai mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, yiem naaiv lungh ndiev dongh juangc nyungc sienx fim mv baac mbuo buatc taux gorngv zungv maaih la'nyauv nyei jauv camv haic aqv. Se gorngv mbuo aengx sienx fim maiv doix, aengx gauh la'nyauv, aengx jaa la'nyauv. Ih jaax hnoi mbuo buatc lungh ndiev gengh waaic, hmuangv doic nyei jauv gengh waaic. Hnangv naaic nor mbuo oix zuqc zimh da'nqaang nzuonx daaih mangc taux mbuo nyei hmuangv doic, mangc taux mbuo nyei jaa, gorngv haaix nyungc haih zoux bun mbuo hmuangv doic wuonv, haaix nyungc haih zoux bun mbuo jaa wuonv, se mbuo oix zuqc mangc taux mbuo nyei sienx fim ndaangc. Da'nqaang daaih mangc taux mbuo sienx fim. Jiu-baang doic, mbuo zoux die zoux maa nyei mienh, dongh mbuo fu'jueiv dorn fai lorz auv, mbuo oix zuqc lorz juangc sienx fim nyei m'sieqv dorn daaih bun mbuo nyei dorn longc. Mbuo nyei sieqv ni, se gorngv ninh mbuo oix longc nqox, oix zuqc lorz juangc nyungc sienx fim daaih caux ninh mbuo longc, weic zuqc mbuo gorngv hiuv dingc gorngv, se gorngv ninh mbuo mv juangc sienx fim, dingc hnoi ninh mbuo longc jienv haih maaih la'nyauv nyei sic cuotv daaih, haih maaih ziex nyungc nyei la'nyauv nyei sic aengx zunc jienv daaih, zimh jienv daaih. Mbuo mv dungx kungx mangc gorngv, o, wuov dauh mienh maaih zinh maaih nyaanh nyei, wuov dauh mienh maaih cong-mengh, guai nyei, hlang nyei, butv zoih butv zieqv nyei, gunv longc aqv, mv gunv hnyouv aqv. Mbuo naaiv norm ziangh hoc mbuo mv gunv hnyouv mv baac setv mueiz orqc, mbuo njiec haih maaih ziex nyungc nyei jauv haih la'nyauv jienv, la'nyauv jienv. Se gorngv mbuo gengh sienx wuonv Tin-Hungh nyei mienh, za'gengh sienx dingc Tin-Hungh nyei mienh nor, daaih hnangv haaix nor ninh daaih haih doix-dekc jangx. Mv baac meih mbuo nyei sieqv fu'jueiv dorn daaih mv gunv aqv. Maaih deix ih jaax hnoi naaiv, kaeqv maaih deix naaiv daaih mv gunv aqv orqc. Sienx nyei Tin-Hungh ndaam mengh sienx hnangv, longc haaix ndau yaac la'guaih longc aqv, longc haaix nyungc yaac la'guaih longc, longc hnyouv sienx fim yaac la'guaih longc aqv. Cuotv mingh ninh mbuo ziang naaic daaih leih go Ziouv Tin-Hungh yaac hnangv nyungc nor mbuo daaih mv hiuv aqv orqc. Hnangv naaic nor, mv baac dongh mbuo, dongh juangc nyungc sienx fim wuov deix orqc, mbuo sienx longx Tin-Hungh wuov deix, dongh die maa sienx longx Tin-Hungh wuov deix nor, mbuo oix zuqc bun naaiv diuh ndiouh longc jienv yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei fu'jueiv, dongh ninh mbuo oix dorng jaa nyei jauv naaiv gengh longc jienv haic nqox kaeqv. Orqc, laengz zingh meih tipv duqv longx haic lorqc, jangx duqv muonc nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv yie buatc fangx, yietc norm fangx gorngv sienx fim naaic mbuo ganh nduqc dauh mv haih ceix mbuo ganh sienx fim haih henv. Maaih deix dauh zuqc caux jienv, caux mbuo ceix mbuo nyei sienx fim. Se gorngv mbuo ganh sienx fim henv, deix dauh sienx fim maiv henv, yaac meih yaac sienx fim yaac maiv haih henv. Buatc fin-saeng gorngv taux cai-doic, gorngv taux hmuangv doic, yietc zungv mbuo biauv zong, hnangv gorngv norm ndiouh naaiv benx yietc zungv mbuo nyei, hnangv gorngv mbuo nyei biauv, mbuo nyei sienx fim benx yietc norm ndiouh wuonv nor, mbuo oix zuqc maaih ziex dauh tengx jienv aqv. Maaih ziex dauh tengx jienv. Hmuangv doic fai, fu'jueiv fai, die maa fai, ong-gux fai, se gorngv sienx fim doic, mbuo nyei biauv-ndiouh sienx fim za'gengh henv za'gengh wuonv. Mv zeiz naaic mv haih henv oc. Maaih ziex dauh, maaih ziex nzunc, maaih ziex joux waac fin-saeng gorngv, se gorngv mbuo naaiv meih daaih benx Tin-Hungh nyei mienh liuz, yie mbuo daaih benx mienv nyei mienh, naaiv se meih, yie daic meih mv dungx daaih lorz yie, meih mv dungx caeqv duqv gorngv deix waac za'gengh zien haic. Yie haiz jiex nyei, yie haiz ziex nzunc aqv. Maaih ziex dauh za'gengh gorngv deix waac, fin-saeng gorngv deix waac naaiv, za'gengh haiz mun gau, Hnangv nor mbuo hnangv naaiv henv nyei, mv deix sic naaic benx caeqv mbuo fai zoux mbuo sienx fim ndortv oc. Se gorngv mbuo sienx fim oix henv nor, oix zuqc mv daan mbuo ga'haaix ceix mbuo ganh, mv baac mbuo hmuangv doic fai diex dauh oix zuqc caux jienv ceix. Yie hiuv duqv gorngv nor waac, yie se laengz zingh Tin-Hungh, mienh m'sieqv dorn mv baac se zoux Tin-Hungh gong nyei mienh, yie mbuo lomh nzoih maaih sienx fim, mienh lomh nzoih laanh tengx laanh, mv baac zungv maaih da'hauv jaax camv nyei, zoux maaih da'hauv jaax camv nyei. Mv baac yie mbuo fu'jueiv se yie maaih dauh dorn, mv baac yie nyei dorn mv baac hoqc Ging-Sou, naaiv se fu-sux Ziouv, ninh maaih sienx fim henv nyei. Mv baac maaih ziex nyungc caux yie mbuo hmuangv doic, caux maaih la'nyauv sic yie mbuo corc bangc Tin-Hungh camv haic. Zanc-zanc daux gaux tov Tin-Hungh tengx jienv camv haic. Hiuv duqv gorngv mbuo sienx fim mv gorngv mbuo maaih fai camv zoqc, mbuo maaih deix la'nyauv sic yie daaih qiemx jienv bangc jienv Tin-Hungh mingh. Hnangv gorngv naaiv se mbuo maaih sienx fim doix nyei, mv baac ndongc naaiv aqc. Se gorngv maaih sienx fim maiv doix nor, za'gengh mv hiuv duqv hnangv haaix nor yaac za'gengh kouv aqv. Laaih meih oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh, meih se dorng jaa caux meih maaih sienx fim fih hnangv. Se gorngv meih dorng jaa caux wuov ndaangc meih gorngv waac mienh wuov dauh loz wuov dauh waac, doz dauh waac mv sienx Tin-Hungh waac, se gorngv meih caux dauh dorng jaa nor kouv nyei loh. Zeiz nyei oc. Hnangv nor, yie ganh mangc da'nqaang weic haaix diuc jiex daaih oc, mbuo maaih ziex dauh horpc zuqc oix dorng jaa caux, mv baac yaac mv duqv dorng jaa, se Tin-Hungh ganh gunv jienv, Tin-Hungh ganh dorh jienv, liuz dongh haih bun duqv wuov, hnangv nor, haih bun duqv wuov buangh sienx juangc sienx fim nyei mienh liuz cingx daaih laanh dengv jienv laanh oc, laanh ceix jienv laanh oc. Mv gunv maaih deix mbuo mv bieqc hnyouv doix fai, mv baac se mbuo maaih Tin-Hungh, mbuo nyei lingh wuonh jiu tong doic, liuz Tin-Hungh ganh oix tengx mbuo, gapv mbuo, mv oix bun mbuo caeqv nqoi. Mv gunv mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv oc, mbuo jiex nzunc mbuo haiz da'hauv, maaih da'hauv maaih la'nyauv, maaih oix caeqv, mv baac mbuo nyei Singx Lingh hnangv jangx gorngv nor, ndoh jienv jaax, nyatv jienv jaax, maaih Singx Lingh dorh jienv mbuo, tengx jienv mbuo. Hnangv nor mbuo cingx daaih haih borngz duqv hingh, mbuo cingx daaih haih borngz duqv hingh naaiv baamh gen nyei aapv eix. Ih jaax hnoi lungh ndiev nyei jauv gingh zoux lunc, caeqv lunc, caeqv hmuangv doic, gingh mbaaix camv haic, gingh camv haic oc. Gauh kaeqv zinh ndaangc ninh mbuo gorngv oc, 10 doix nziex maaih i doix buo doix oc, caeqv nqoi doic. Ih jaax hnoi mv zeiz, 10 doix nziex oix maaih hietc doix, siec doix caeqv nqoi, nziex haih maaih i buo doix dongh ninh mbuo haih zaangv duqv wuonv. Hnangv naaiv nor se gorngv mbuo aengx mv juangc sienx fim, mv bun Tin-Hungh dorh nor, gengh aqc haic liuz. Se gorngv mv maaih Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo mv gamh nziex zoux nyei jauv oc, benx zuiz mv benx zuiz naaic ninh mbuo mv gamh nziex nyei. Mv baac se gorngv mbuo juangc nyungc sienx fim, se mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, sienx Yesu, mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc zoux liuz dongh benx zuiz, dongh horpc Tin-Hungh nyei hnyouv fai mv horpc, dongh waaic haic Tin-Hungh oix dingc zuiz mbuo. Se gorngv mbuo gamh nziex Tin-Hungh nor, mbuo oix zaangv wuonv. Mbuo maaih juangc nyungc sienx fim, mbuo oix zaangv wuonv mbuo hmuangv doic. Hnangv naaiv nor, mienh muoz, laengz zingh oc, laengz zingh mbuo yietc zungv duqv bieqc daaih juangc jienv oc. Hitv ziangh hoc yaac jiex mingh deix aqv. Hnangv naaiv laengz zingh oc, mbuo jangx jienv oc. Tov ninh ganh tengx mbuo zoux die zoux maa nyei mienh oc, zoux ong zoux gux nyei mienh oc, dongh mbuo oix zuqc zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim liuz, dongh mbuo nyei dorn mbuo nyei sieqv oix cuotv mingh dorng jaa, mbuo yaac oix zuqc zaangv wuonv ninh mbuo oc, ngaengc jienv bun ninh mbuo dorng jaa, oix zuqc dorng jaa juangc nyungc sienx fim, cingx daaih haih zaangv wuonv mbuo hmuangv doic. Hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh, da'yietv norm ndiouh naaiv longc jienv jiex nyei ndiouh. Se gorngv da'yietv norm ndiouh mv jienv nor, da'nyeic norm ndiouh aengx hnangv nor haih wuonv, da'faam norm ndiouh, da'feix norm ndiouh mv wuonv aqv. Da'yietv norm ndiouh naaiv za'gengh longc jienv haic yiem mbuo maengc oc. Hnangv naaiv nor, naaiv mienh muoz, jangx hnangv fin-saeng gorngv nor oc, dinh muonz oc, dinh norm leiz-baaix mbuo mv maaih juangc jienv hoqc Ging-Sou oc, yiem naaiv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv, yiem naaiv leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc oc. Mv baac se ganh muonz se maaih nyei oc. Leiz-baaix hmz buangh biaa dauh fin-saeng oc, mv baac maaih dauh fin-saeng se yaac fuqv fin-saeng duqv daaih hnangv, mv baac maaih biei dauh nyei yiem nyei mienh lunx guanh yaac suiv mingh benx leiz-baaix feix nor oc, ga'kaeqv. Liuz sieqv dorn leiz-baaix faam fih hnangv nyei. Hnangv naaiv nor, naaiv deix caamx mbuo gengh maaih Ging-Sou nyei waac oc, maaih njaaux nyei jauv yiem yietc norm leiz-baaix aav lamh maaih hnoi-hnoi oc, maaih mienh lunx guanh, maaih sieqv dorn guanh, maaih buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou, aengx maaih wuov hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv biei muonz dongh mbuo duqv juangc jienv liuz. Mv zeiz ndongc naaiv hnangv, ga'kaeqv aengx maaih Ging-Sou nyei waac oc, wuov TTB se พ่อแม่ Ging-Sou yiem dienx taaih oc. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih naaic se muonz-muonz duqv fungx, zeiz nyei haah. Porv mengh yiem dienx taaih naaic yiem naaiv Facebook, FEBC, Iu-Mienh dienx taaih nyei Facebook naaiv nor, muonz-muonz duqv bungx cuotv oc, gorqv-kaeqv. Zeiz nyei oc, muonz-muonz bungx cuotv, yietc hnangv gorngv yietc biaa muonz, mv zeiz gorngv muonz-muonz, se maaih leiz-baaix luoqc caux leiz-baaix hnoi se mv cuotv hnangv, wuov deix biaa muonz daaih cuotv nyei oc. Liuz nor, ih zanc aengx caux jienv ndau wuov Jiem En fin-saeng caux jienv ndau wuov Kaeqv Tim fin-saeng. Laaih Kaeqv Tim fin-saeng ninh nungc, ninh mbuox cuotv dienx taaih wuov heuc ga'naaiv, zemc zeiz la'kuqv ninh mbuox, ninh heuc Kaeqv Tim fin-saeng aqv oc, caux Kaeqv Tim fin-saeng. Naaiv ninh mbuo m'deix se ninh mbuo nyei, ninh mbuo njaaux Ging-Sou, porv mengh Ging-Sou dienx taaih nor, caangh laangh jienv nyei nziex haiz maaih, haiz muonz fai nor, haiz maaih muonz fai cuotv daaih. Nor se mv maaih mbu'ziex mv baac gorngv mbuox gorngv haih mbuox mienh gorngv mbuo maaih porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih deix yiem ndau wuov Tin Deic Douh cuotv mingh taux La'yangh wuov, naaiv nungc 5 hnyangx cuotv dorngh. Nor se gorngv benx yietc norm qangx fai benx yietc norm gong dongh haih tengx jiu-baang, bun jiu-baang, bun sienx Ziouv nyei mienh haih maaih sienx fim hlo henv, hiuv duqv Ging-Sou tong yietc buonv nyei nyungc aqv. Naaiv se benx yietc norm gong, benx duqv Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo zoux duqv yiem mbuo mienh nyei jiu-baang mbu'ndongx gu'nyuoz naaiv. Tov mbuo tengx jienv muangx, tengx jienv mangc, tengx jienv hoqc, tengx jienv zorqv. Mv zeiz tengx haaix dauh daaih tengx mbuo ganh, tengx mbuo ganh hmuangv doic, tengx mbuo sienx fim la'haaix jauv la'haaix. Hnangv naaiv nor, ih muonz setv mueiz oc, maaih i dauh dongh ninh mbuo duqv jiu tong daaih fiev daaih oc. Tov gorngv tov daux gaux weic oc, nor yiem naaiv norm ziangh hoc yie daux gaux weic naaiv deix mienh muoz oc. Hnangv naaiv nor, nor fin-saeng nyei nza'hmien buonc ih muonz maiv hnyouv jaa haah fin-saeng. Nor se, nor mbuox dauh mienh muoz gorngv dinh norm leiz-baaix mv duqv buangh oc. Aengx gaeqv norm liuz bun daaih aengx zoux buangh jiex. Yietc norm mv baac yie haiz jangx mbuox camv haic lorqc. Gaeqv norm mv baac haiz lauh nyei. Nor fih hnangv nyei oc, Tin-Hungh dorh jauv oc, dorh jauv fin-saeng zuov jauv mingh buangh weic caangh laangh gong lorqc haic oc. Hnangv naaiv nor setv mueiz oc, yie oix daux gaux weic, jangx maaih dauh fiev daaih gorngv tov daux gaux weic oc, daux gaux weic ninh yaac bienh yauh nyaanh yiem ndiev naamh bung, ninh mbuo oix gomv leiz-baaix dorngh oc, tov ninh ganh mbenc dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Aengx maaih dauh oc, naaiv heuc Dutv Sin oc, ninh mbuo yiem wuov Laauh deic, yiem wuov Wiangv Janv, ninh yaac jangx duqv heuc daaih gorngv tov daux gaux weic oc, daux gaux weic ninh mbuo nyei maaih yietc dauh jiu-baang doic nongc auv daaih oc, benx genx Bienh Fingx, mv baac daaih se ninh mbuo yiem naaic mv baac butv baengc nor oc, butv baengc. Tov daux gaux weic nor oc. Hnangv naaiv nor, ih muonz setv mueiz nor mbuo gapv jienv juangc jienv daux gaux oc, weic zuqc daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng taaih meih, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh duqv dorh jienv yie mbuo duqv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih, duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou nyei waac, duqv lengc jeiv nyei hoqc hiuv taux njaaux hmuangv doic nyei jauv. Yiem ih muonz yie mbuo hoqc hiuv taux yie mbuo yiem hmuangv doic gu'nyuoz benx yietc kang yietc nyungc nyei jauv, longc jienv haic yiem yie mbuo hmuangv doic gu'nyuoz se sienx fim. Ziouv aac Ziouv, tov meih ganh tengx yie mbuo, dorh jienv yie mbuo, njaaux yie mbuo, bun yie mbuo haih duqv bieqc hnyouv taux naaiv deix dongh yie mbuo ih muonz juangc jienv hoqc hiuv nyei Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo tov Tin-Hungh ganh tengx oc, tengx bun yie mbuo muangx liuz, bun yie mbuo mv bungx ndortv, mv baac bun yie mbuo gengh zorqv daaih yiemc jienv yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo dorh mingh longc njaaux yie mbuo. Dongh jiex daaih yie mbuo zoux die zoux maa nyei mienh, dongh yie mbuo duqv bungx ndortv naaiv kang fai dongh yie mbuo buatc taux gorngv ziex dauh dongh maaih auv sienx fai nqox mv sienx, setv mueiz buatc ninh mbuo maaih maiv bieqc hnyouv doic, maaih caeqv doic, maaih la'nyauv nyei jauv camv haic. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh bun zoux die zoux maa nyei mienh, zoux ong zoux gux nyei mienh, ninh mbuo aengx zorqv naaiv deix jauv daaih njaaux guai ninh mbuo, bun taux ninh mbuo nyei dorn, ninh mbuo nyei sieqv nyei ziangh hoc, yiem ninh mbuo nyei seix ninh mbuo buangh nyei, mv baac mv dungx aengx bun ninh mbuo yiem ninh mbuo nyei dorn, ninh mbuo nyei fu'jueiv, ninh mbuo nyei fu'jueiv fai ninh mbuo nyei fun, ninh mbuo nyei faqv aengx buangh naaiv deix jauv hnangv ninh mbuo nor. Mv baac bun ninh mbuo jienv nyei njaaux lorz dongh juangc nyungc sienx fim, bun ninh mbuo fu'jueiv, bun ninh mbuo dorn, bun ninh mbuo sieqv duqv juangc jienv longc. Ziouv aac Ziouv, tov meih ganh tengx oc, tengx jienv, tengx njaaux yie mbuo, liuz bun yie mbuo haih dorh mingh longc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, tov ceix en ceix fuqv bun fin-saeng duqv mbenc naaiv deix longx haic nyei jauv daaih njaaux yie mbuo. Ziouv aac Ziouv, tov meih ganh aengx lengc jeiv nyei jangx taux naaiv dauh Bienh Yauh Nyaanh, dongh ninh duqv jiu tong fienx daaih gorngv taux ninh mbuo yiem naamh bung, ninh mbuo qiemx zuqc oix gomv leiz-baaix dorngh, mv baac jiex se qiemx zuqc zinh nyaanh. Tov meih ganh tengx mbenc tengx liuc leiz dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei yietc zungv weic ninh mbuo oix gomv naaiv norm leiz-baaix dorngh daaih buoqc zaangc ceng taaih meih. Se gorngv benx meih za'eix, yie mbuo maiv zuqc nzauh. Yie mbuo zorqv naaiv deix jauv fungx yiem Tin-Hungh nzangc oc. Jangx taux naaiv dauh Dutv Sin oc, ninh duqv heuc daaih gorngv taux yiem ninh mbuo nyei laangz maaih yietc dauh jiu-baang doic nyei m'sieqv dorn dongh benx ganh fingx daaih caux ninh mbuo dorng jaa yiem naaic. Mv baac naaiv dauh ninh nyei m'sieqv dorn butv baengc kouv nyei, hniev nyei. Yie haiz fienx gengh haiz guei hnyouv taux, ninh heuc taux gorngv tov daux gaux weic oc, tov daux gaux weic naaiv dauh m'sieqv dorn, naaiv dauh ninh mbuo nyei jiu-baang doic nyei m'sieqv dorn nyei auv. Ziouv aac, tov meih ganh sung meih buo maiv qaqv maiv hanc maaiz buo maanc yaac zorc. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv yiem ziex norm guoqv dongh ninh mbuo yiem hnangv Laauv Guoqv ninh mbuo nyei lorz ndie-sai nyei jauv gengh aqc, gengh qiemx zuqc zinh nyaanh camv. Ziouv aac, tov meih ganh tengx liuc leiz mbenc dongh ninh mbuo haih maaih zinh maaih nyaanh haih mingh lorz ndie-sai, dongh ndie-sai haih zorc duqv, zaah duqv, haih bun ndie-sai tengx zaah zorc, dongh ndie-sai zaah mv duqv, zorc mv duqv nyei buonc. Wuov deix yie mbuo tov bangc Ziouv Tin-Hungh, meih se benx yie mbuo nyei Yehowa Rapha, benx ndie-sai nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Meih haih zoux duqv, zorc duqv nyungc-nyungc baengc wuov dauh Ziouv. Yie mbuo cingx daaih zuqc bangc meih, jouh meih, kaux meih. Tov meih sung meih buo maanc zorc ninh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, tov meih ceix en ceix fuqv oc, bun yietc zungv jiu-baang doic ih muonz duqv bieqc naaiv daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv dienx taaih hoqc Ging-Sou nyei waac weic ceix yie mbuo hmuangv doic wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun yiem Esie Bung yie mbuo, bun jauv hitv kuon yiem Meiv Guoqv bung ninh mbuo oix zuqc aengx mbenc jienv mingh buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh yiem wuov leiz-baaix dorngh. Tov meih ganh tipv qaqv ceix en ceix fuqv bun. Laengz zingh Tin-Hungh yiem Meiv Guoqv benx hnoi benx maa nyei hnoi. Tov ninh ganh yietc ceix en ceix fuqv bun dauh dauh maa, bun ninh mbuo duqv zipv en duqv zipv fuqv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih ceng taaih meih. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor se laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng. Tov Tin-Hungh dorh jienv fin-saeng mingh zuqc Ziouv yiem diex norm saengv, hiuv duqv niouv qiex jauv ndaauv nyei. Tov Tin-Hungh tipv qaqv fin-saeng mbuo hmuangv doic yietc zungv baengh orn nyei mingh, baengh orn nyei nzuonx oc. Yaac laengz zingh laah, jauv liuz mba'biei buatc nzueic camv nyei lorqc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Nor se ih muonz se mbuo dingh mbuo naaiv oc, hnangv nor bye bye mienh muoz oc. Dingh naaiv lomh mbaix mbuo mv buangh, mbuo aengx buangh dingh norm bye bye oc.